daamid ja härrad, poisssüdrukud, teie kõrdesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Allan. Tšau. Ja Ragnar. Tšau. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 295. Mm-hmm. See on siin kahtlev häälega. Jah, ma panin kuskile mõele. Hakkasime mõtlema juba, kas on. Jah, ma hakkasin mõtlema küll, jah. Aga ma panin kuskile mõele lihtsalt enda failidesse valesti. Mitte siia, mm-hmm. ühte teise kohta. Selge. Mm-hmm. Jah. Saade. Tükkus oota. Okay. Ragnar jätkuvalt köhib. Jah. Meie palvetame. Siia tunne rakkan köhima. Mm-hmm. Kõdegi väga katlen. Siin on mingi kuiva õhu teema ka tegelikult. Tegelikult on küll. Siin ma tunnen kohe, et siin on... Okei, siin on ventilatsioon olemas, aga selgelt siin ei tööta midagi. Mitte sellistel pööretel, nagu sa võibolla tahaks tõesti. Mm-hmm. Mm-hmm. Meil on praegu korona, come on, see peaks ventilatsioon põhjas olema. Kas ikka peaks, äkki see tõmbab nagu veelgi kiiremini? Meil oli küll kinos ventikas tõmmati nii maja poolt nii kõvaks, et inimesed ei saanud... Rock hard. Jaa. Mm. Inimesed ei saanud enam isegi saali uksi lahti, siis tõmme oli reigelt tugev, siis pärast praunage maha, võtke natuke vaiksu. Ei, see on vaata hea kaval äriplaan pärast lihtsalt kasseerid sisse, te olite järgmises jansi ka, nagu te ja, peate maksma. Ei, nad ei saa sisse, vaata, välja saab. Ah, okei. See niimoodi töötab, aga kui sa hakkad tõmmama, vastu pidi peaks siis hästi aegliselt tõmmas, siis kuulis, tuul tõmmas siis. Väga imelik. Ohtlik. Jaa. Maailmas on vahepeal palju asju juhtunud, näiteks Brüsselis oli kuum Georg. Oli küll, see Brüsselis. Jah. See oli jah siis kus Belgia? Ei, Sloveenia? Ei, mingi riigi poliitik Ungari. Okei, Orbani mingi parem käsi. Okei. Habetunud Ungari konservatiiv käis müramas. Jah. Ei, no, muidugi, tahab siis müragu, mulle ei vastu midagi, aga kui sa oled konservatiiv ja sa oled anti-LGBTQA mingi tähed ja see, et sellega vahel, siis on see, et nagu... Kas see oleks siis sama efekt, kui Helmet jääks samal peol vahele? Jah. Ja see on umbes sama, et noh, ma ei tea, Helme ütleb, et ta pole kunagi tilkaga alkoholi joonud ja kutsub teisi üles, et ärge jooge. Ja siis toobaliga tegelikult teevad sauna ja tõmbavad... Toobaliga sauna. Jaa, ma ei tea. Toobaliga kutsustada sauna. Ei, no mis mõttes ei kutsuks? Ei, vahet ei ole, vaata, raske lähel käib. Oli toobal see, kes ei vahele sellega? Jaa. Jääb põmste. Okei. Kui kristi toobal vaatab seda saadet, see hakkab kuskil levima, siis ma saan jälle mingi, mis iganes see kuulus Eesti advokaat on, kuskilt mingi kohtukutse. Aga sa oled, nagu sa oleks vahel saanud? Ei ole, aga tundub, et tänapäeval võib iga ükskõik kellele, mitte tundub, et nii ongi, kohtusse ka. Jälle saab. Jah, jälle saab. Hingan bussis kellegile kuklasse, siis mingi, kohtukutse. Jah. Vanast oli see võilliste kriipi, et sa kuklasse hingis, nüüd on see, et kurat, sa hingab mulle korona kuklasse. No, Ragnar kõhib, see on levi. Juba said. Six fucking feeds. Me peaksime ostma eelmiseks saates kõik endale Shot Parki sealt poest. Selle bluusi, kus on Cartman pealkirja, see pulk. Ja suurelt on kirjas six fucking feet. Stay back, six fucking feet. Siis me oleme päriselt ka 6 meetrit. Shot Park ikka käib veel, ma? Jah. Vist jah. Seal on mingi 27. hooaeg vist juba. Jesus fucking Christ. Mul jäi kuskil poole, siis ma vaatasin, tüübid tegid 15 hooaega veel vahepeal. Vau. Ja nende spesiaal see korona episood oli, mis oli väga hea, mingi peaaegu tundega kestis. Mm-hmm. Ja tüübid ikka, jah. No asi müüb, jah. No mõtsid muidugi täiesti oma formaati. Nad enam ei tee nii nagu vanasti, et iga episood valmib nagu sama nädala sees. Mm-hmm. Nad teevad nagu tohutu suure pausi ja mõnged asjad valmistavad ette, sest see on enam lihtsalt jätkusuutlik. Et mm-hmm. Muud elus oli ka vaja teha. Plus nüüd on nii palju raha tänu sellele, et HBO Max maksis mingi 100 miljonit selle, et nad saaksid näidata South Parki võimest, ja Tahaks ka, et oleks nii hästi, nii hea elu. Aga rääkides heast elus, siis liigume kommentaarid juurde. SoundCloud jõudis päris mitte tükkile sinna. Priidik kirjutas, mäng on hea osta, mängimine ise on lisaboonus. Müüsin isegi kõik konsoolid koos mängudega maha, aga nüüd ostan jälle tagasi koos mängudega, mis läbi tehtud ja ilmselt teist korda enam läbi ei mängi. Tore lihtsalt mänge omada. Jah. Ostad tagasi nüüd endale konsooli, mis te maha müüsime. Jah.
ei no see on see on see see, on see, et, see... sa arvad, et sul ei lähe vaja, siis sa saad aru, et sul ikkagi läheb vaja, siis, yeah. siis sa ostad tagasi selle, siis sa ostad kõik selle sama library endale tagasi, mis sul oli sul on hinges tühi koht, vaata ja siis sa täidad seda asjadega ei, täiesti nõus tarbimisühiskond tarbimisühiskond, jah me oleme kapitalistlikus ühiskonnas ja tarbimine meie jumal just ja Tiit Heppa kirjutas kogu selle PS5 saaduvuse ja nende skalperite teema ajendas mind elu esimest PC-t kokku paneme konsoolidelt Master Race'i peale minema parim otsus ever või näe, Tiit Heppa on Raineriga samas paadis ei, no sest mul on PlayStation 4 olemas ja ma kavasin osta endale PlayStation 5, sest kuskil liikus. Me just enne saadet arutasime, et võibolla sa peaks endale käekella ostma. Täki on see kasulemus. Täki seal oleks kahte digitaal, vaja. Ei, digitaal selle siferplaadiga. Ragnaril on vaja seda siukest shock-collariga käekella vaata, et ta paneb endale timer, et kus ta peab olema kalendri järgi ja siis kui ta hakkab kui ta iljaks jääb, kui nagu minutid üle jääb, siis kui saab shocki. See meenutab juba saagi. Kõikide uksiga ja kukkan kokku ja auto alla. Siis ma olin iljaks jälle, kui meil auto alla olin 2 kuud koomas. Ja siis keegi ei saa seda käega iljaku iljast ära, siis ta siis mingi, mingi sulanud kontinu. Haiglas lihtsalt. Ja täpselt. See arannes päris kiiresti suundes praegu. Eks siis saag. See, aga jah, arvuti kokkupanek on jah. Et mul on sellega nüüd... Ma ei pea ennast mitte kuidagi mingis... asjatundjaks, aga kuna ma olen sellega tegelenud, siis nüüd ise kokku pannes ja ma olen emale praegu arvutit kokku. Mis oli umbes see, et ta vedeles nurgas mingi arvuti lihtsalt, hakkas vaatama juppe, kõva kettes aastas 2003, toituplokk 230 watti, siis mul oli see, et mul ei olnud teist toituplokk, siis ma olin, fuck it, proovi, kas sa jooksutab mingi uuema emaplaadi ja uuema graafikakaardi ära, jooksutas küll. Ei ta, no kui selles... kui sa ei mängi, vist ma saan aru, et on okei. Okay. Kui sa paned sinna mingi protsessori, mis läheb on integreeritud kaart ja asjad ja mälud, siis sisse voolu tarbimine ei ole üldse suur. No seal vanas arvutus oli mingi, ma pean pilti tegema selles, mingi Radeoni graafikakaart, mingi siukene. Ja see on mingi onboard graphics card, mis iganes nimetus, ma ei mäleta, mis see oli, aga see nägi väga fun välja. Ja nüüd ongi see, aga ma ei saa kõva kettas tööle, ma tellisin endale SSD üks aast. Sest see vana kõva kettas, lihtsalt, kui panete tööle, ta lihtsalt ei tööta. Ütleb, et Windows on katki või midagi. Eelmises arvutis töötas, ma proovisin. Ütleb, not working. Et no. 17 aastat ikkagi. Ja ma arvan, et põhjus on puhtalt selles, et kui ma panen mingi 2014 aastal ostetud emaplaadi külge, 2003 aasta kuradi kõva kätte, ma arvan, et seal kuskilt tuleb mingi vast külge, et ta lihtsalt ei tööta enam. Tripper. Ja. Aga muidu ma saan jah, emal arvuti panna, meil on GTX 974 GB. Hakkan emaga Among Us'i mängima, kui järgmine karantiini periood tuleb. No miks nice. Mitte. Ja. Eks näis võibolla järgmisel nädalal samal ajal juba on. Jah, see on tõenäos. Oled kuulnud midagi? Ei. Aga see on tõenäoline. Mis asi? Et järgmine nädal on juba karmimad. Et on midagi räägitakse. Kinad kinni, jah. Jah. No siis palju õnne kõikidele teatritele, kes on müünud oma hooajad 100% välja siis kuueks kuuks, mille pilet hakkavad tagasi müüma ja siis kuulutavad vaikselt pankreti välja. Sest nad elatuvad selles summas, mida nad juba ette maha müünud. Jee! Uui! Liigume Discordi. Kolu kirjutab näpu teemale SoundCloudist, seal on kuulejaid. Tore. Vot siis. Keegi ei hakka SoundCloudi kuskile kinni panema, ära võtma, elimineerima, lihtsalt huvi pärast tekkis selline küsimus, et kes sealt kuuleb. Ja sest vanasti oli ju SoundCloud meie põhimõtteliselt ainukene nii-öelda infoallikas, et palju kuulejaid on. Aga nüüd on see nii laiali läinud. Heiki kirjutas, mina kuulan ka SoundCloudis. Pultides meedib mulle ka muidugi rohkem Xboxi oma, aga kuna nüüd Steam vihjas, et ka see haptiline tagaside võib seal tööle hakata, mõtlesin korraga PS5 puldi peale. Samas shooterid ikka ei hakkaks puldiga mängima, spordimänguses vist nad päris veel ei toimi, kuigi võibolla oleks sealgi hea, kui tunnetusega viskama vinna või muud säärast. Soodukatest eks on minulgi probleem, et tahan kõike osta ning mängida kindlasti ei jõua. Väga hull see reaalne ostmine pole, viimati vist oli selline Watch Dogs 2 kunagi ammu. Päris viimane ost oli Football Manager 21, kuna tahtsin sõbraga koos natuke mängida, seda ning olen natuke ka seda juba teinud. No näed siis. Football Manager tundub olevad selline populaarne seeria.
tundub küll, jah. Kadest on inimesi, kes saavad... manageerida. Manageerida, ei pigem seda, jalgpalli et... kes ostavadki võib-olla mingi 1-2 mängu... Ja see on küll päris hea, jah. Mingi poole aasta jooksul. Kes saavad lihtsalt ühte sama mängu mängida. Ja. Tublid järjepidevad inimesed. Ei, pigem on see, et kes oskavad nautida ühte mängu. Ja. Ette see, et... Jah, see on tõesti tore. Ma lõpuni ei tee, ma võtan nüüd järgmise ette pigem. Meil on ka mingi kulkala, mingi nautimus. Kostad ühe mängu, mängid 2 tundi. Issan, kui hea see on, tuleb uus välja. Issan, kui hea see on. Lõpus on 40 mängu, mis on kõik issan, kui hea, esimese 2 tunni põhja. Jah, jah. Ma olen läbi teinud. Aasta lõpus teed neid liste, mis on parimad. Ma ei ole ühtegi läbi teinud, ma ei saa liste teha. Mul on praegu top 10 8 mängu, mis on läbi tehtud. Aga tubli. Mul on vist kõik mängud. Võib linn. Päris hea. Koronast on ikka kasu ka. Jah, jah. Ja. Kiuspäer kirjutas, muhe ja rahulik saade oli, mis puudutab mängud ostu Never Play, siis olen samas paadis. On nii mitmedki mängud ostetud emotsiooni ajandeil umbes, et oh kihti screenshotid, ostan mängu ära ja sinna see jääbki. Nii mitugi mängu on ka haibivooga kaasa minnes ostetud ja siis 1-2 tundi nokitud ning siis unustatud. Jommis peaga pole veel mängu ostnud. Et napsusena vaata, et oi, see on küll timmi hommikul avastas, et what the fuck see on ja kus mu raha on. Pikk jut, sit jut, püsige terved. Püsi sinaga terve. Jah. See on Alla, vastab tõele. Mis mängu sina mingit tõstsid? Purgas peaga. Jah. Jommis peaga. Jommis peaga. See oli üks kolmika mäng. Mis olen siis purgas peaga või? Jah. Ah, Hitman 2, jah. Ah, see on küll hea. Aga mul läks juba meelest ära, et ma selle ostsin. No võt, niimoodi see käibki. Ma ostsin kunagi Koogist Serious Sam Second Encounteri põrjus päeva. Ma ütlesin, et see oli hea otsus. Ma panin selle järgmisel päeval korraks tööle, pole siia mõnusti mingit. Kõige õnnetum. Kas see mul... Avengers oli ka? Ei, või see oli Kaine, ei, see, Kaine otsus? See oli Kaine otsus. Või Blin. See on veits hullemisegi. See on veits hullemisegi, jah. Oleks, nagu... sa oleks võinud valetada öelda, et oi, ma olin nii segi lihtsalt, kui ma ostsin Marvel's Avengers, et nagu, et veits piinlik on, aga noh, nüüd kui ta mul olemas on, eks ma siis mängin. Kui last olla. kui sa õhtul mängides järjest nagu ennast mällu jood, et kas sa nagu ära kustud, kas su keha mängib edasi, siis et hommikul ärkad vaatad, oh, ma olen 10 tundi mängis, mingil mängu. Jah. No see on, ta näitab seda, et ta lihtsalt... Mingi joobe tase on, kui sul tekib autopiloot. Jah, deliirium või mis see on. Vaat see on see, et kuidas sa hommikul ärkad kodus, mõtled, kuidas sa kuretse koju said. Jah. Siis on mängimisega täpselt sama. Oh, ma tegin selle mängu läbi, millal? Plaatsin on trofi. Jah, trofeesid toodad. Oi, blin. Ei, tavaliselt see lihtsalt kustab tõenäoliselt nii sama. Vist kõige hullem nagu siuke jommis peaga ostmine on olnud see, kui mingi 5 mängu korraga sa ei osteta, et hommikul vaatad. Okei. Kuhu mingi 150 euri kodunud on. Oi, blin. Mina ei ostsin vist 2, nagu. See on nagu kõige rohkem. See oli aasta algus, siis kui ma ostsin Switchile selle Tokyo Mirage Sessions, mida ma olen siiani tööle pannud. Ja Digimon Cyber Sleuthi, mida ma olen siiani tööle pannud. Mul see 5 mängu ost oli vist siis, kui ma esimest korda nagu proper palka sain niimoodi, et ma ei raha nagu... Ja sa mõtlesid, alkohol ja videomängu. Jaa. See on oli see, et joogise peaga mõtled, et fuck, ma premeerin ennast hästi tehtud töö eest. Ja et tõmbad kohe 5 mängu endale leiti. Korralik preem. Mäletad, mis mängud need olid üldse? Ilmselt mingid mängud, mida ma siia maan ei ole kirjast välja olnud. Videomängud. Videomängud, jah. Mingid videomängud. Jan kirjutas, see ostmine läheb sinna valdkonda, because I can. Põhimõtteliselt küll. Põhimõtteliselt, täiskasvanud inimene, sul on rahas, mõtled, ooo. Ja Frozi kirjutas, rääkides üleliigsete mängud ostmisest, on endalgi Steamis mänge, mida kunagi ilmselt ei mängi. Viimasel ajal olen aga PS4 mänge ostnud ühe kaupe enamasti soodukatega. Ostan alles siis, kui olen valmis seda mängu kohe mängima, samal ajal kui midagi pooleli, siis uusi mänge ei osta. Oi, plää, see on nagu kuredi willpower ikka. Mängud tulevad iseenesest liiga tihti soodukatesse ning igakord on need soodsama hinnaga kui eelmine kord. Seega põhjust ostuga kiirustamisega ei ole, pealegi tean, et kui ma midagi pooleli peaks jätma, siis ma never ei mängi seda lõpuni. Tõsi jutt. Inimesed on erinevad. Ja. Sa oled, ütleme nii, et selles aspektis oled sa meist parem inimene.
täna just kolleegiga rääkisin ka seda, et siis kui ma konsoolide peal hakkasin mängima, siis oli see, et ma ise endale tegin lubaduse, et mitte kunagi ei saa mul, mis iganes, kas PlayStation või Xbox ei saa olema nagu Steam'i library, kus on mingi 400 plus mängu. Aha. Tänasel päeval eile lugesin enda füüsilised koopiad kokku, siis mõtlesin, et nagu fuck you, fuck you gradi pääst alla. Et varsti oled jõudmas sinna punkti, kus on sarnane pilt juba Steamile. Jah, põhimõtteliselt küll, jah. Onneks mul jah PlayStationi peal seda probleemi pole, mul on enamus mängu. Aga peab tunnistama, et konsoolidel see list, mis mul on, sealt see läbimängitud protsent on palju suurem kui Steamis. Jah, seda kindlasti. Jah, see vist vastab kõnu puhul tõele, et enamus mängud, mis ma olen päriselt läbi teinud, on ikkagi konsoolil olnud. Mm-hmm. Et arvutel on tõesti jah see, et ma ei suuda, et kui ma mingi asi poolele tuleb uus välja, et ostan ette ära, mul on pärast ju hea jätkata. Samasti sa võiksid selle kuu aja pärast osta 10-10-15 €. Cancel that. Ja. See on halb. Eks siis kõige lihtsam võibolla on see, et me peaks harjutama ennast ümber rohkem Game Passi või PlayStation Now'd kasutama. Jah. Jah, või Ubisoft Plus. Või ja. Ubisoft Plus või... No EA Play nüüd on Game Passiga koos, et seda ei ole vaja eraldi osta. Haigus jah, see on just Steamis ka. Jaa. No see, siis on see, et sa maksad mingi 5 erineva passi eest nii-öelda ja see on ka jälle mingi 100 € kuus mõjuselt. No päris nii hull ei ole. Jaa, no, mingi paarkend eurt see võib olla tulema. Ubisoft 14, PlayStation Plus on mingi... Või plussi eest ma ei maksa üldse. PlayStation Now siis näiteks. No, ei, selle eest ka ei maksa. Ei, no, Now eest ma ei maksa, plussi eest maksa. Game Pass ja Nintendo Switch Online. Online on lihtsalt selle... Aga see on vist ka mingi 20 € aastas. 20 € aastas ja see on juba see täiesti mõtetud. Olematus. Mm. Aga no, see on selle eest jällegi, et sul lihtsalt cloud saving ja siis mingi retro-ho mängude... Retro-ho! Aga Game Pass, jah. Mm-hmm. On asi. Jah, me jõudsime järjelduseni, et see on tõesti asi. Tegelikult Game Passile on ilmselt minu see ostetud mängude list selle võrra väiksem, et ma saan Game Passis proovida üldse, et kas mulle meeldib see mäng. Mm-hmm. Kui meeldib, siis läheb uninstalli ja never again. Ja kui meeldib, siis sa mängid läbi ja siis uninstalli. Ja siis lähed ostad füüsilise koopi selleks, et riilisse panna. Ja, ja. Ma mõtlesin, kus juures... just selle viimase soodukaga, ma ei tea, kas see on nüüd läbi või mitte. Ei, see kestab. Ehk siis... Salvestuse päeval veel kestab. Salvestuse päeval kestab, jah. Siis mõtlesin, et äkki ma peaks ostma Deus Exi, Mankind Divided'i, kuna see oli mingi paar eurtsi, et ma saan enda plaadi ära anda. Jah. Ja siis, kui sa selle mängu installid, vaatad, kui jube see välja näeb ja kui halvasti see jookseb, siis... Mhm. Ja siis Mankind. Ja. See kahjuks Xboxi peal ei saanud nagu siukest special treatment, et kui PS4 Prole tehti veel see mingi 4K patch ja nagu ikkagi üsna enam vähem jooksis, siis Xbox Series X-i pealgi on see mäng 900p ja siuke vaevu 30 kaadrit. Okei. Okay. No arvuti peal on ilmselt väga okei. Okay. Arvuti peal ta tahtis ka ikka päris head arvutid saada, et seda stabiilse kaadrisagedusega mängida. Arvuti peal ta tahab head arvutid saada. Enamist ei taha, seda on mingi... 2016 aasta mäng. No, et 4 aasta. No, ikka tahab. Okay. 1070-ga full HD-s kõik põhjas. See on vaja kõik need kollased värvid ära renderdada. Jah. Aga kuna on 1070 Ti-s, ma saan põhjas mängida full HD-s. What the fuck? See on siuke, ei, väga see on kui ma uut kooluti ütlid, see on fulla tees põhjas mängida kõik. See ei tähenda seda, et sul on mingi parem graafika, kui mängumootor on siit, siis mängi jookse seal. Ragnar jooksetab kõiki mängi 8K kvaliteedis 1000 FPS. 8K, vau. Ma arvan, et see, et sa Valhallat 4K-s mängid, on ka see, et sa... Ei, ma ei mängid Valhallat 4K-s, see oli 1440p, ma ei saan segamini. No nii, tõde no, tuleb päevavalgile. Ei, ma tahtsin lihtsalt selleni jõuda, et sa arvasid, et sa mängid 4K-s, aga siis see GeForce Now käis sul selle optimizeriga käis üle. Ei, Ragnaril ei olnud kuvaril, lihtsalt see kleeb sära võetud, kus 4K kirjas on, ta mõtles, et see oli ekraanil. Ei, ma vahepeal kui toilisin, ma ajasin paskemiski pärast, et kui sa lahtes valid seda, siis ta oli automaatselt vist pannud ennast sinna 1440p peale, ma ei vaadanud üldse, et meeldisin, et ta paneb automaatselt ennast native peale, aga ei pannud.
aga ma jah kontrollisin jah, kõik põhjus 1440p FPS on mingi 45-60, sa sõltuvad kohast. See on juba loogilisem, et... Või, aga low 4K on jää 20 sekundis. Get low. Mis on päris hea tulemus tegelikult. Võt, sellised olid kommentaarid sel nädalal. Kiirelt enne kontrollime veel viimast korda postkasti, aga jätke neid Discordis, igale poole. Kas on ikka midagi võinud? Võibolla oota, tõesti, võibolla üks veel viimane oli. Kiirelt lappame midagi Discordi. Midagi sinna veel kirjutati. Jaa, tõsi. Ja issand, siin on juba mingi pikem kolu kirjutas jah, rohkem ju mängude ostmise kohta vahepeal läks asi üsna käest ära, kui Humble'i leht sai enda jaoks keelulisti pandud, muutus asi palju paremaks ja siis ühel hetkel avastad korraga, et oled lihtlabane hoorder hunnik mänge, mille mängimiseks pole ei aega kui taht, mis samas mingi ähmane kohustus just kui sunnib, kuna raha nende eest oleks nagu makstud ja siis läks juba pikemaks vestluseks seal inimeste vahel. Just. Aga tõesti, seal oli veel üks kommentaar. Podcast.level1.ee, et postkast on tühi, selle vea saate te parandada järgmises saates. Ja. Kel vähegi soovi ja tahtmist, jätke mujal ka Facebooki, SoundCloudi, Discordi, YouTube'i ja Instagrami, Twitterisse. Kui vähegi viitsimist ja muid platvormeil ei ole see. Aga räägime videomängudest. Ma arvan, et kõige esimene asi, millest võiks rääkida, on täna, ehk siis saate ilmumise päeval, ilmuv Immortals Fenyx Rising. See on see Ubisofti... Zelda. Ubisofti Breath of the Wild natukene ka Assassin's Creed lihtsalt. Ja siis üks asi, mida ta veel meenutas hästi natukene, see oli... Olenevalt siis sellest, et piirkond, kus ma senimaani ole möllanud, on selline hästi värvikirev roheline, siis meenutas natuke Fortnite'i. Ha. Ja kuna see nagu see üleüldine stiil on ka selline pigem Fortnite. Animeeritud, siis ma arvan, et see võib olla isegi siuke taotuslik side seal. Kas seal saab tantsida ka või? Ei saa, vähemalt ma ei ole veel leidnud, et seal saaks. Aga sa saad osta endale igasuguseid kirve ja tiibade ja kostüümide skinne. Nii et põhimõtteliselt seal on siukest DNA-d veits on. Okei, okay, aga on ta siis hea? On uue nime vääriline, mis see vana nimi oli? Kaasel Monsters. See oli palju parem nimi. Ja oli küll palju parem nimi. See Immortals Fenyx Rising on hästi geneerik nimi, mis sobiks mingile suvalise stuudio FPS mängule, kus sa kõrdi kõmmutud, ma ei tea, mingit teemonid ja värke. Aga Kaasel Monsters oleks siuke nunnum ja... Oho, Jeesus, rahu. Nii. Kaasel Monsters oleks siuke nunnum ja siis see sobiks hästi sellise fiiliga, üleüldise fiiliga, sellepärast, et see mäng ise on ka pigem selline, kuidas ma ütlen, kogu pere mäng. Ehk siis siuke pisut... lapsik siis. Ka sest lapsik, aga noh, üks lapsemeelsem ehk. See on hästi palju mingit siukest huumorit, suur osa sellest on selline klišeeline ja ongi nagu pigem siuke lihtsam nii öelda, et igas vanuses inimene saaks sellest aru. Mingil veidral põhjusel on seal ka siukseid alkoholismi nalju hästi palju, seus joob igal pool veini ja mingi siukest või noh, jutu sees tuleb välja, et joo, ma olin täis sel hetkel siis, põhimõtteliselt. Mängu tegijad või noh, mingi grupp või isik seal elas enda frustratsiooni mängusse välja. Jah, et seal on nagu siukest, noh, see ongi see nii-öelda see kogupere efekt, et seal on hästi palju siukest laste nalja ja siis täiskasvunu, kes on ka kõrval, siis saab ka naanud, haha, alkoholism, ma tean küll, ma olen sellega tuttav. See on põhimõtteliselt, liigume algusest tagasi, see on kolmand isiku vaates seiklus märul platvormikas, mis iganes veel hästi sarnane on ta tõesti Breath of the Wildiga, aga ta on nagu selline lihtsakoelisem selles mõttes, et sul on need relvad on juba eelnevalt paika pandud, sa ei pea neid vahetama, need ei lähe katki. Võitlustiil on hästi selline basic. Ta ei siis vajutud ühte nuppu, eks? Vajutud kahte nuppu, see on põhimõtteliselt sama, mis on Valhallas, on see, et on see kiirem, kergem ja siis triggeriga on see raskem värk. Just. Ainu, seal on täpselt sama moodi, et sa vehid seal mõõgaga ja siis lõpuks virutad kirvega.
Noh, ainult, et Immortal siis sa vahetad reaalselt selle relva. Mingid special movie'd on ka. Ja sa lukustad lahti näiteks punkte paigutades. Kus... No seal on mingid punktide paigutamise küll, ma ei ole nagu sinna nii palju sõvanud. Ma võib olla mingi 5 tundi mängida või midagi jukest. Okay. No ikkagi piisab aeg samas. Jah, ma tegin mingi ühe piirkonna nii-öelda selle põhi storyline'i tegin ära. Mhm. Eks see põhimissiooni, sul on mingi suur kuri paha mingi teemon müütiline olend, mis iganest on on Olympuse jumalad ära moondanud ja siis sa pead neid päästma hakkama, seal on mingi 4 erinevat jumalad, kelle sa mm-hmm. nagu nii-öelda tagasi tooma pead eks siis tähendab, sa pead 4 molli andma ja sa tulevad tagasi ei, Aphrodite oli puuks muutunud ja siis ma pidin mingi juured mingitest koobastest eemaldama, et ma saaksin missiooniga edasi minna mm-hmm. ja siis ma pidin ühe suure pärli merre veeretama ja siuksed asja tegema põhimõtteliselt see on okay. hästi suur siia maan on, et missioonid olnud selline rich fetch quest lihtsalt, et sa mine siia punkti siis sa saad teada, et sa pead teise punkti minema, seal mingid asja tegema siis sealt kolmandasse punkti ja siis sealt tood mingi asja esimesse punkti tagasi. Kõlab nagu Mandalorian teine hooaeg. Jah. Aga maailm ise on muidu suur või ei ole? No ta on ikka päris suur, jah. Uh-huh. Aga mitte seal... nii suur kui mingi Valhalla kaart või see? Ma ei tea, ma ei oska võrreda. Ma ei ole Valhalla kaarti niimoodi korralikult lahti teinud vist ja seda vaadanud sellise pilguga, aga et mõistet on suur. Ma saad valida see Norrat, et Inglismaa kaart ongi see, mis kaart seal on. See, mis kohe alguses, jah, ma arvan ka, et ja. See väga suur nüüd ka. Ma ei tea, ma räägin, et ma ei ole isegi seda kaarti nimelt ei lahti teinud. Vaadanud, et no nii, zoomime nüüd välja ja vaatame seda piirkonna ära. Aga no, jah, ma ei tea, ta on selline tore. Aga ei tekita mingid erilisi emotsioone. Mm-hmm. Seal ei ole seda nii-öelda seda seldaliku avastamisrõõmu nii palju sellepärast, et see kaart on hästi värvikirev yeah. ja siis ma arvan, et see on nagu selline Ubisofti probleem eelkõige, et neile mm-hmm. meeldib hästi palju mingid elemente kaardile toppida, siis ongi nagu mingid põõsad ja mingid kujud ja, mm-hmm. ja värgid on ju, et seal on nagu kuidagi natuke liiga tihedalt pandud ja siis see muudab selle kaardi niivõrd mürarikaks, et see summutab seda seiklusjanu, et, see, et sa tahaksid kuskile minna nurga taha avastama, seal ei ole mingi siukest teemat hästi tihti, et oh, et ma vaatan hästi kaugele, seal on üks hütik ja seal võib midagi põnevat olla, mm-hmm. sest seal on lihtsalt mingi nii palju mudri ees vahepeal. Ja siis mõtled, et ok, ma siis lihtsalt fast travelin igale poole, kuhu võimalik. Okei. Okay. Kõlab nagu minu Valhalla playthrough. Aga... See on jah, viits teissuga lähem. Breath of the Wildis ma saan aru, et sul on antud tohutu suur distantsi, mingi asi, mis on huvitav. Mm-hmm. Aga Ubisoft on niimoodi, meil on tohutu suur distants, mille iga ruutmeetri peale me paneme võimalikult palju asja. Ja see põhimõtteliselt selline. See erinevus ka, et noh, Breath of the Wildis vaata sul, minu mõelest ei olnud ju kaardi peal väga mingit seda, neid punkte või asju, mida sa pead. No sa said ise panna, aga mitte väga palju. Jah, et selles suhtes, et sul ei ole nagu mängu poolt ette nämutatud mm-hmm. see jura, vaid sul ongi nagu see, et sa lähed avastad ise selle mm-hmm. asja. Aga no Ubisoftil on jah, nagu kindlad kohad, kus sul on midagi. Ja sa saad minu mõelest ükskõik suvalisel hetkel mingi nii-öelda first person viewse minna mm-hmm. ja sa vaatad ümber ringi ja siis igakord, kui on mingi, ma ei tea, mingi aarde kast kuskil või see mingi dungeoni laadne teema, mm-hmm. siis see pult hakkab vibreerima, siis saad nagu selle ikooni lahti teha ja siis sa näed, et jah, see on mingi 800 meetrit teemal. Mm-hmm. Ja siis muutubki hästi siukseks mürarikkaks. Kuidas seal see scale on tehtud? Valhallas näiteks on niimoodi, et öeldakse asi 500 meetri kaugusel, siis sa rändad tegelikult mingi 3000 kilometrit. See, no põhimõtteliselt küll. Pole lõpus, okei, see ei ole 500 meetrit võibolla, aga mm-hmm. ikkagi... Noh, kui sa ütled, 500 on kirjas, ma eedan, et see on 500 meetrit, aga sorry, see ei ole 500 meetrit, kui ma lähen üle 4 jõe ja üle 3 mm-hmm. mäe. No. See on täpselt see just eile, kui ma Valhallat mängisin, olin seal, nagu see, vaata, kus sa enda selle settlementi teed või yeah. selle baasi jääks. Raved. Ja olin seal ja siis seal kaardi põhja osas oli üks koht, mida sai reidima minna, näitas 1,5 kilometrit, panin siis paadiga selle autotraveli peale mingi fucking 10 minutit hiljem
ikka sõidab veel. See ei ole 1,5 kilometrit. 10 minutiga oleks mul see 1,5 kilometrit juba ise enda maha kõnnitud. Jaa, kilometri ei ole tegelikult nii pikk maa. Jaa. Et, aga kas siis Immortal siis on see skeeli mõte, kuidas on pandud kõik need mõõdud on sarnasel viisil või see on mingi oma viis? No mina ei tea, ma ei väga ei pööra tähelepanu selle. Lihtsalt nii, mängid. Ma lihtsalt mängin, jah. Tubli. Väga eeskujulik. Jaa. Ootake, ta on siis peresõbralik, mis tähendab seda, et vägivalda seal eksisteerib, aga mitte verist vägivalda siis. Jah. See kõik on mingid teemonid ja mingid müütilised olendid, kellega sa võitled. Ja kui inimesi või need olendeid, müütilised olendeid ja teemonid peksad, siis seal on pigem siis nagu see multikalik, nagu see enne main siis ka, et ta meenutab nagu seda Fortnite, kas see on siis multikalik nagu see mõõk ja kõik see. No seal on see eluriba lihtsalt, mis läheb nulli ja siis kui ta nii-öelda võidetakse, siis ta lihtsalt plahvatab mingiks pilveks. Eks siis see teemon on füüsiliselt nagu viga vist ei saa, jah? Selle koha peab visuaalselt viga ise. Nüüd ei ole niimoodi. Nüüd on lihtsalt nagu mingi... Suure kõhuga teemon lööd mõõga, eks tekib tohutu sul mingi gaping wound. Ei. See on selline hästi multikalik stiil. Aga ma ei tea. Allan küsis enne mingi... Ma ei tea, millal, aga küsis, et kas oleks nagu täisinda väärt, mis mõtsid. See leila küsis. Võibolla ei. Kas ta on Ubisoft plussis ka? Ma ei tea. Võibolla. Sa pead vaatama. Ta on nagu siuke konsoolidel ei ole. Ma arvan, et ta tundub selline alates 40 eurost siuke normaalne investeering. Okei, okay. No siis tundub, et 14 eurot PC peal on päris hea. Ja siis see on ekstra hea, jah. Ma kindlasti võtan ta ette ja hakkan mängima kõikide teiste muud asja tasemel. Mm-hmm. Aasta lõpuks on see läbi, siis mõtlen, et ma oleks Spider-Man lõpuni teha ja Call of Duty ja Valhalla ja... Mm-hmm. Kõik need mängud, millest me oleme rääkinud juba korduvalt, mis meil läbi on juba meil teistelt. Teil on, jah. Valhalla ei ole läbi. No, Valhalla ei ole, jah. Ei ole, aga mingi progress vähemalt on seal. Oot, mitu tundi mängid on? Vastasin enda üllatuseks, et üle 20 tunni on juba sinna alla kulunud. Praegult ma jõudsin, selle koha nimi oli Asgard. Ja see... soovahetimise Asgard. Ju siis, ühesõnaga põhimõtteliselt ma sattusin sinna tänu sellele, et ma ehitasin enda seal külas ehitasin sellele nõiale siis maja, siis ta ütles, et mine korjan need mingid taimed kokku, siis ta tegi mulle selle joogi, võtsin selle joogi sisse ja siis puu Asgardis. Siis ma olin selline, et mis see os sellel on? Ja mis sa teed sul? Sõidin. Teed täpselt seda sama, mida sa teed nagu nii-öelda siis, kui sa Ivariga mängid. Aga Asgard... See ei ole mingi... Asgard viitab selle, et see nagu müütiline maailm täis kooleti siia umbes. No Asgard vist anyway on, jah, ongi see nii-öelda jumalate riik. Aga sa teed seda sama, mis sa teed kogu aeg mängus, et sa lähed reidima. Ei, sa reidima ei lähe, aga sa oled lihtsalt mees... Noh, kuna mul on see Ivar on naissoos, siis seal oled mees ja siis... Ja siis Rape and Village aga Asgardis. Sind rünnatakse, siis sa lähed nende vaenlastega kaklema. Küsimus. Kuidas see nagu loogiline on animuse koha pealt? Ära küsi selles suhtes, et ütleme niimoodi, et ma nagu, mulle meeldib see mäng, aga see mäng tekitab aina enam, mida see rohkem edasi sa jõuad, seda rohkem ta tekitab nagu küsimusi. How? Tänapäev, sa oled valmis animusse minema, et paljastada enda eeltulijate tegemised ja juhtumised. Mm-hmm. Siis esimene asi, mis sa näed. Jumalate maailm! Ja, ei, selles suhtes, et see, mis sa vist videos või kus sa esitasid selle küsimus, et, või isegi podcastis rääksid, et see ei ole loogiline, et see nagu aina enam hakkab jah tunduma niimoodi, et see on nagu ikka ülivõrdes. Miks animus eksisteerib enam? Yeah. Nagu get rid of that shit. Keegi see vahe osa ka see mingi 10 minutit, mis see oli, kus sa tulid sealt kapslist välja, kõndisid selle naisega seal kus, ma ei tea, vist oli naine tuijad selle maja ümber ringi ja siis lähed tagasi sinna see oli meile ka ainult loo jaoks tehtud et sa saaksid teada, et uues on Eivori riismed ja et sa saaksid teha, mis maailmaga toimub ja virmailised on metsas ja ma ei tea et sa saaksid vaadata, et
oh, ma saan siin enda tiimikaaslastega rääkida, aga ei, ma ei tee seda. Plus seal toas on ju ilmselge see saua abil seos Odysseyga ja kõik üks seda asjad. Pole õrna jõu, mida see tähendab. No ei, jah, ühesõnaga sinna osas see ei tasu nagu laskuda. Aga ei mänguna, ta on... Ta on tore. Frustreeriv. Selles suhtes, et ta on frustreeriv täpselt nii palju, kui frustreerivaks sa selle endale teed. Tegelikult. No, ma võisin endale nagu missiooni, et ma teen ainult nagu storyt. Aga isegi ainult storyt tehes, seal on niivõrd palju frustreerivad asju. No sa pead leveldama ennast, jah? No jah. Selles suhtes küll. Et ennast leveldamine ei ole üldse nagu keeruline selle koha pealt, et isegi põhimissioone tehes sa saad endale leveled juurde. Ja isegi kui sa teie nagu, noh, kõrvalmissioone. Ma olen suuremad kõrvalmissioonid, ma teen ära, siis need on mõnikord põnevad ja nagu see mingi hiiglase teema, see Grendel, kes seal ringi jooksis ja mingid põrsaid katusele viskas. Okei. Ei teinud. Kirikustus on, et tuleb eksa, jah? Ei tule ette. Okei. Okay. Oli mingi küla ja seal olid lehmad öösel ära tapetud ja mingid laibad olid kuskile katusele visatud ja kohalikult süüdistasid viikingeid ja tegelikult oli süüdi mingi Grendel, kes oli hästi suurt kasvu mingi tüüp, aga lapse mõistusega oli kuskile koopuse emaga üles kasvanud ja siis sa tapsid ta poja ära ja sa otsisid ta ema üles, tapsid temaga ära. Okei. Okay. Ja seal oli mingi see... Kas see oli see mingi siis see nii-öelda sinine täpp seal kuski kaardi peal? Vist jah. No jah, ma neid väga ei ole teinud, sest need nagu tunduvad veel absurdsemad. Ja üks, mis ma tegin, oli selline, et aitsed tüübil mingid kastid kalju ääralt alla visata. Ja siis tüüp etas, tšau, ja siis hüppas ise järgi. Siis ma ainsin, okei. Okay. Hüppas surnuks. Ma üks asja ma keeldun tegemast. Odysseys ma tegin liiga palju neid, lihtsalt, et lähed ühe tüübi ja tüüp ütleb sulle, mine sinna, tee midagi, ma lähen sinna, teen midagi, tulen tagasi, annab mulle mingi 10 senti. Miks ma kulutasin nagu 50 minuti selle peale? Aga muidu ta on nagu, ta on lõpus ja ta on ilus ja ta näeb kena välja ja kombat on tore. Yeah. Mulle täitsa meeldib, arvuti peale on siis Q-tähe ja alti spämmi minemi, mis tähendab seda, et sa kas deflektid siis oma two-handed weaponiga või siis selle shieldiga, või siis eesti keeles siis kilbiga, või siis altiga sa lihtsalt nagu põiklad eest ära. Yeah. Kõik need ülejäänud terminid, see on pohvi, aga shield on kilp. Mis on kogu võitlus muidugi väga lihtsaks selle koha pealt. Et nii-öelda bossi võitlused, mis seal on vahepeal, alguses olin hästi ettevaatlik ja sain viga umbes niimoodi, sain surma kohe korras. Ma hakkasin vaatama, et kui ma lihtsalt jooksen tema suunas, peksan teda, õigel alva ütlen kuu tähte siis. Ja sa lähed ikka seda kilplased, et ma avastasin selle, et algul mõtlesin mingi suur posto, mõtlesin, et okei, nüüd on nagu pekkis, eks. Nüüd on persamajas kõikutid. Ja siis jooksin veits eemale. Võtsin vibuga lihtsalt. Võtsin vibu, hakkasin lihtsalt vibuga tulistama teda, ja see oli see, ooo. Ei, vibu on suht OP, ma ühe postiga tegin sama asja. Täpselt on vaata nagu see mercenaryd või kes need on, või orderi tüübid. Täpselt sama moodi, sa saad missiooni ära teha niimoodi, et sa sõidad paadiga, kes et jõge vaata, et see tüüp on mingi seal jõe äärest, see chillib, võtad vibu, lased headshoti ja ongi missioon tehtud. Jõhka võjuma, mida tuleb. Ja ma olen sama asja teinud ühe bossiga. Ma hakkasin teda tulistama. Siis ta klitsis minu tulistamise tõttu seina külge. Ma järjest lasin ta maha, lihtsalt mõtlesin, et... Vibuga las. Või siis oli see, et vaata, sul on mingi daily quest saad ka teha, eks? Yeah. Siis seal oli see, et ka samamoodi pidid mingi kuti maha notima. Aga siis ma avastasin, et mingi hundikari on seal lähedal, selle nagu asukoha lähedal. Siis ma lasin ühe hundi maha, siis hundid said vihaseks ja siis hakkasid seda tüüpi, kelle ma pidin maha notima, hakkasid seda ründama. Siis ma lihtsalt puu otsas ja selle posti otsas vaatan, kuidas hundid selle tüüpi ära tapsid. Siis... Samas süksad asjad on lahed. Mängi ütle sulle, et sa seda teha saad, siis saad tulla selle peale. Ja need on need kõige paremad hetked üldse. Aga... Muidu see kombat loop, et lähed hiilid kuskile sisse ja siis tagid seal vastaseid ja vaatad oma kuradi, mis iganes selle kotke nimi on, vaatad ringi seal. Kotkes pole ka mingi kasu, nagu me see kotkaga tagida vastaseid. Minu mõelest odus siis sai ju. Mis ka? See ongi see, et sa pead tegema mingisuguse selle skilli lahti. Sisse saad. Minu mõelest ma olin ka nagu selleks, et kurat, aga miks ma ei saa tagida? Rääkides skillides, siis see on nagu üüratuse puu. Alguses on kolm tükki, praegu mingi 45 000 tükki neid lahti, mis on issand jumal, mis on pannud selle auto skill point süsteemi peale, et ma ei viitsi tegeleda sellega. Aga seal on siuke asja, pole tähele. Jah, keskel vajutud peale, siis ta näitab, et automaalselt paned.
aga nice. See on hästi palju, hästi suureks on tehtud ja tarbetult, sest iga haru näiteks, enne kui sa jõuad suurema punktini, mis annab sulle võime näiteks hüpata nagu karu või mis iganes asju teha, seal on lihtsalt see, et pluss üks krit, pluss kaks mingi shadow stealth, mis on see, et esiteks need ei ole ju visuaalsed või nagu tuntavad see, kui sa mängid, et te võiksite koondada need asju kuidagi palju, kondenseerida need kokku kuidagi, et see on kuidagi liiga. Mulle meeldis mis muss on? Oi, ma... Saade läks juba nii pikaks, et... Ja. uus asi tuli peale. Mm. Aga mulle meeldib see, et isegi see skill trees on see, et oli siuke skill nagu backstab, mis nagu, eks siis, mis eeldaks nagu, et sa saad selja tagant pussitada või midagi. Aga ei, see skill on see, et kui vaenlane ründab sind, sa hüppad eest ära, siis sa saad noolega selga lasta, siis ma olin siuke... Ja midagi taolist oli ootis siis ka. Et hästi palju on kopeeritud Odyssey ja isegi ta näeb kohati visuaalselt nagu üks ühele Odysseyle välja, et rohelust on rohkem ja mingid sellised asjad ja vett ja it's the Ubisoft way. Ja, aga ei, see lugu on nagu tore samas, et see Eivori ja siis tema see Sigrudi, mis ta nimi on Sirgud minekuude vaale ja ilmselt on see asi ka, miks mulle see mäng meeldib, on lihtsalt see, et kuna see sari kunagi oli viikingid, et ja, mulle siin meeldis... on, või... uues hoeglõpp tuleb okay. Issand jumal, ja. Mul on vist neljandast lõpetasin ära, ma pole viiendastki näinud. Mul jäi esimesest parali. Okei. Okay. Aga ühesõnaga, mulle see sari väga meeldis, et siis mul on siuke veits sidustunne selle mänguga, et on sama sarnased tegelased seal ja... Kohati küll, jah. Suht naru väiselt sarnased tegelased. Aga see vibe on, esiteks muusika meenutab kohati viikingite seriali või tegelaste välimus ja kõik see. Et see. Ja pluss on see, et nad on Ragnar... Lõhbruki pojad on seal siis Inglismaal rüüstamas ka, mis on päris tore. Aga samas see Uba ja siis see Ivar on päris ägedat ennaka ajad. Eriti see Ivar nagu lihtsalt... Mingi püsti hull lihtsalt lõikab kõigil pead maha ja söödab sigadele neid. Ivar on ikka tore poiss. Aga ma tegelikult on suhtunud temast väga hästi, et tänan teda selle eest, et ta nagu sigadele söötis, siis ma sain selle tüübi rääkida. Yeah. Aitäh, Ivar. See oleme viikingid ja mis siviliseerituses või moraalitundes me siin ei, seal on nagu naljakas on see, et vaat sul on ju need dialoogi valikud ja siis sa saad ollagi mingi siuke nagu mitte viiking, vaid siuke, kuule, ära ikka niimoodi järgmine kord teed, ära lõike ikka pead maha. Mõistlik, see on hea. Järgmise hetkel lähed reidima, kus sa lihtsalt reigelt tapad inimesed. Ja see on okei. Okay. See reidimise süsteem on päris tore. Eriti siis, kui ma avastasin, et sa ei pea isegi laevas olema treidida. Et ma isegi ei mulja, et ma pean ikkagi oma paadist sõitma mööda jõge ja siit treidima minna. Ei, sa võid lambist lihtsalt minna selle ankru juurde ja siis tuleb teada ja kutsu oma sõbrad, kes ilmuvad lambist välja. Ah jah, ma mõtlesin, et see on mingi paag, see pärast, et ma olin üksi, sõitsin selle, vaat seal saad ju tavalise selle mingi toika paadiga ka sõita. Sattusin sinna mingi küla juurde, panin reid, siis järsku mingi laev lihtsalt tekib. Ma olen siuke, wow, magic. See on tore, ülikiiresti ja kohaliselt. Mis moodi need teismoodi teeks? Motorbat. Et 20 minuti pärast saab sinu laev ohta ära. Ei, peabki itseantselt juhtuma. Ai, seal võiks pigem olla siis nagu toob notification, et kutsu tiimi kaasa midagi siukest. Jah. Ma ei ole sellest aru saanud, kuidas töötab see mingi oma mingi sõduri loomine. Ma lõin mingi oma sõduri. Ah ja see on nüüda, mis iganes abiline peaks olema, aga ma ei tea, ma ei saa aru sellest. Pikka aega on mänginud ja siis olen uuesti töölist tuli teada, et mingi teine mängija võttis minu selle loodud tegelaseks temaga mängima. Mitte mängima, vaid oma meeskonda pani. Ehk siis tuleb välja, et seal on nagu see online komponente, siis teised mängijad saavad oma meeskonda, reidi meeskonda lisada teiste mängijate loodud sõduri, neid viikingeid. Ja mina saan saa oole teha. I don't know. Et mis selle eesmärk on, see on ka küsitav selle koha pealt, et ma ei pea üldse tähelepanu oma reidi kaaslast, nad kõik näed ühtemoodi välja niiku nii. Okei, siis võibolla ei näe, kui nad on loodud väga lahedate välimustega teiste mängijate poolt. Alus pükstis lihtsalt. Jaa, täpselt. Kolm nädalat hiljem jätkuvalt Valhalla on teema. Mul oli siuke glitch lihtsalt. Ma valisin naistegelase endale ja ma panin mingi uue selle... Ja siis esimene asi, mis tegid nude hack Valhalla. Ja ma olin mingi uue skilli peale, võtsin siis eskiga selle menüü eest ära, siis ma olin lihtsalt alasti. Või noh, okei, alukad nii kõige eest selles, aga seda riidada sellest ära võtta, mis asja, mis nüüd juhtus? See... Ja ma võtsin äkki skilliga seostus see skilli, et sa pead ära võtma riidada teinud. Kindu, et sa kuskil Pornhubis ei olnud. Klaviatuuri ja hiirega mängis on Pornhubis. Eks panid alt tääbi lihtsalt kogemata. Oo, kes see on, tere Eivor. Pekene. Ja sul on sõber. Eivor näeb okei veel. Eivor, kus su riidud on? Mis see Eivori hääl näitleb? Kas on see sama?
Cassandra hääle. Ei tea. Igas ta kõlab väga hästi. Jah. Aga ei, see on palju on frustreerivad, mis mind nagu häirib, et ala mingi hobusega saa üle jõe minna, aga kui sa lähed ise üle jõe, kutsud hobuse, siis ta ujub üle sealt. Mingi okei. Ja see oli veel eraldi skill. Ma mäletan, ma valisin selle. Mida? Ma mõtlesin, et... Ja. Et hobusega üle ujuda? Ei see... Et hobune ise ujub üle? Jah. Aa, ma ei, ma algul sain aru, et see on see, et kui sa hobuse peal oled, siis sa saad hobusega üle jõe ujuda, aga ei, see on see, et sa pead ise üle jõe minema ja siis tuleb hobune järgi. Jah, jah. Sest enne ta ei tulnud. Jah, okei. Okay. No selge. Kõik asjad on mingi skilli taha pandud. Ja joh, eks seal on mingid asjad ka, et me järjest rentin, et kuskil teemad ma enam ei mäleta, mis mind nagu frustreeris üldse selle mängu juures. Ah, need rüütlid nii-öelda. Kes need, ilmselt ongi siis need religious nagu seletid, keda sulle ühel hetkel ühes missioonis mainitakse, kes saavad sulle kallale tulla. Aga miks sa juba enne seda missiooni punkti mööda kaarti ringi jooksevad? Täiesti lambist ilmuvad välja mingi OP tegelased level mingi 200 000 teevad sulle one-shoti. Ma saan aru, et see on süsteem, mis on toodud Odysseyst, eks siis mercenary süsteemid, aga Odysseys oli see loogiline, sa tegid mingit sitte kogemata, ei, seal on sama tõusis. Seal on sama, ühes kohas mainiti või tuli tekst sulle sinna kuskile alla nurka, et sa oled nagu ala inglaste seas, oled nüüd paha laps ja nüüd on sulle need mercenaryid siis... Kus kohad? Ma üldse mõtlen seda tähene. See oli nagu üks korralik sükkane meeter pandud sinna, mis oli punane. Jah, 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 ei, aga see oli täiesti mingi suvalisel hetkel, nagu korraks lihtsalt hetkeks ilmus. No see ongi lihtsalt see, et nad tõstavad asju üle uude mängu ja panevad hästi kindlasti mingi märki jõudi, mis kaudselt seegitab, miks see selleks. Aga samas ei olnud jällagi... See oli mingi täiesti suvalise missiooniga, ma mäletan, see ei olnud isegi nagu põhilooga seotud, see oli mingi täiesti lambi asi, mis nagu triggerdas siis nii-öelda neid tüüpe. Aga mind häirib lihtsalt kõige rohkem see, et sa teed rahulikult oma missiooni, isegi mingit looma, ja sulle tekib järsku see tüüp. Odus siis oli täpselt see sama asja, sellepärast mul nagu viskas see nii üle. Et sa nagu rahulikult mängid ja kuskid pärapärsest, sa vaatad kaarti, see tüüp on kuskil kaardi teises otsas, järsku on ta sinu juures. Ja, ja, ja. Ei, see on suht nõme, et see glitch animuses lihtsalt. Ja, ja, täpselt. Ja sellega on segitatud kõik. Et on tarvetu ja natuke mõtetu, aga noh, eks see võibolla teine argument on see, et ta muudab nagu missioonid nagu lõbusamaks või huvitavamaks, et järsku ilmub keegi suurem vastane välja. Ja mõtleks, jah, võibolla tõesti, kui see vastane oleks level 200, kui mina oma level 40 vaatan seal, et ma hakkan teda lööma, siis sa näe, kuidas elu läheb umbes mingi murda. Ta on lihtsalt seal, et sulle näidata, et sul on mille poole püüelda, et sa tahad olla nagu tema, sa tahad olla parem kui tema, et sa saaks seda maha võtta. Ma story missiooni uuesti tegema, siis mingi vend lihtsalt andis mulle ühe hoobi. See on pisike offerdus millegi suurema nimel. Selle 20 plus tundi üks põhimänguajast oli ka see, et üritsin ühte seda tüüpi level... Power level 45 aga üritsin teda maha võtta. See, kes oli mingi level 190 või? Jah. Okay. Peaaegu õnnestus. Kaus aega võttis? 19 tundi. 2,5 tundi vist mõtlesin. Oi, blätra, sellepärast, et mul oli see, et ma pidin vaat see kuningas, kes seal ühes missioonis, vaat kelle naisse algul nagu üle kuulad. Seda kuningat pidin siis transportima sinna lõppkohta. Aga see tüüp lihtsalt tuli kogu aeg segama, ma ei saanud rahulikult oma missioone ära teha. Ja see oligi see, et mul viskas nii üle, ma olin koos selle Ivari Uba ja siis selle, kes sul see vend on. See oli see... Mis iganes, jah. Seoful, see oli. Aga see oli Sigurdid mõtled. Sigurd, jah. Ja. Ivar Uba ja Sigrid. Sigrid, ja. Et nendega olin koos, siis need läksid ka kallada, siis ma lihtsalt mässasin, et see tüüp nagu rahule jätaks. Siis oligi vist pärast mingit 7. uuesti loadi, mis see tüüp kadus ära, siis ma sain rahulikult enda missiooni edasi teha. Kulab tegelikult väga tüütult, aga noh, samas realism, et viikingite maailm oligi väga, väga raske ja brutaalne. Täpselt. GPS-iga trackiti sinna. Ja täpselt, jah. Ja võitlustiil oli selline rohmakas, ei olnud graatsiline. Kas üldse viikingid kasutasid vibusid? Ikka. Kas oli mingi põhireb neil? Ma ei ole ajaloolne. Peame oma tutvusringkonnas
pöördume inimeste poole, kes viikingid kasutasid vibusid kindlasti küttimiseks. No, oota, ma kirjutan kohe. Esitame kohe selle küsimuse. Viikingi seriaalis kasutati vibu lahingus. Kas see esitada ja ikka kasutati? No. Kas esitada meie kunagisele ajaloolasele ja Assassin's Creed'i spetsialistile küsimuse? Ja. Ja. Selge. Ai, vibu on tore asja. Ai, kõdes, jah, Valhalla ei ole üldse halb mäng. Ta on parem kui Odyssey, kui tal minu ajaks on kõik need samad frustreerivad aspektid endiselt olemas, aga ta kuidagi ei suru neid nüüd nii palju peale. Ma pole seda level cap'i veel näinud. Et Odysseys oli küll niimoodi, et ma ei saan story edasi minna, sest pidingi tegema mingit kõrval sitte, mis on kõik ühesugune, et saada võidelda vastastega, kes ei oleks one-shotinud mind. Aga võibolla siin tuleb veel see peale. Et, küll jõuab. Jah, täpselt. Ma mõtlesin, et see mäng on selle Mercenary Free ka, aga sittagi. Mercenary Free. Jah. Ja muidugi mäng surub sulle peale ka, et kõik on hästi ilus ja siin on palju teha. Et jõud mind uude kohta, siis Eivor kommenteerib ka, siin on palju teha, ma mingi. Ei, ma läksin kohetelt minema. Et mis mõttes palju teha? Sa oled mingis linnas, ainult kas, mis sa teha saad, on lihtsalt, et sa otsid mingid kollaseid junne kuskilt, neid scrolle ja mingid rüüsid kuskilt ja siis sa vaatad, seal on jälle mingi kollane, sinine, roheline junn, mille juurde lähed ja saad seda kätte. On, mille poole püüelda. Jah, ma enam, et on skipinud selle kõik, sest ma lihtsalt lähen missioonile, kui tee peale satuvad, siis ma teen seda. Sest see on ka okei. See on okei. Ma tegin rumala, küll ma pool tundi otsisin tagasi taga ühte kohta, kuhu ma saan nagu krüpti sisse pääseda, kus on mingi kollane rüüli näiteks. Et see kotkas näitas küll, et see on selle koha peal, aga sisse pääs oli kuskil X kohas ja kotkas ei öelnud mulle ka, kus on see nii-öelda maalune sisse pääs. See on nagu debiiliks seal mingi pool tundi. Kus ma saan sisse pääseda? Need on toredad momentid, kui sa nagu pool tundi lihtsalt mõtled, et ma tahan seda asja sealt kätte saada, kuidas ma saan selle asja kätte sealt. Aga keegi ütle, et sa ei saa. No täpselt, ja siis sa mõtled, et ma olen pool tundi sellega tegelenud. See ei ole lõbus, see ei ole tore, see on sisukas. Aga ma mängin ikka. Jah, et miks ma ennast vihkan, tekib küsimus. Raske tahed. Aga räägime võibolla mõnest muust mängis. Räägime... Jeesus Kristus, jah. Võibolla peaks. See oli mingi pool tundi. See oli korralik. No ma arvan, et mingi siuke... Korralik aeg tuli. No selge. Meil on veits aega läinud. Ja. Veits on merre vett voolanud. Sa räägid siis kõikidest nendest mängudest. Põhimõtteliselt minu puhkus on olnud väga produktiivne. Praeguseks hetkeks ma olen läbi teinud nii-öelda pooleli olevaid ja siis algusest alustatud kuus mängu. Marvel Spider-Man in Remasteredist rääksime eelmisel korral. Sellel on lisandunud siis esimene Black Ops, mille loo ma tegin uuesti läbi. Jätkuvalt on võrratu jaburus ja juust see kampaania. Said lõpuks aru, mida numbrid tähendavad? Jah, lõpuks ometi. Mitte, et selleks olnud mingi saladus viimased viisest aastat. Jah. See oli lihtsalt Masoni poe nimekiri. 15 on munad, 29 on päts leiva. Ja nii edasi. 30 oli muutur Resnoviks. Muutur Resnoviks, jah. See Resnovi poole pealt on sprotti tõlis. Jah. Ja päris jääd asja. Pudelviin. Sprotti tõlis on asja. Jah, on küll. Jah, ei vaidle vastu. Pudelviin aga. Jah. Ainuke asja, mis mul on natukene nii-öelda veider tundus oli see, et uutemates Call of Duty on see, et isegi sul single player ajal on see hitbox näha ja seal ei olnud. See oli nagu veits veider. Ma ei saanud seda sisse ka lülita kuskilt, seda ei olnud settingutest veel seal tolla ajal. Siis kui ta veel realismi poole püüdi. Jaa, väga realistlik oli eriti just see numbers, mida need tähendavad. Jaa, inimemõistus on siia maani suures osas kaardistamata, et see on palju müstilise asju. Aga meeldis oli siuke mõnus mitmekülgne möllamine, sai lumes natukene roomata ja Hudsonina ja see Vietnamis möllu teha ja See oli kõik sigamise. See oli see Stalingrad ka, ei, see oli World at War. Ma olen sigamise. See oli ka Resnov selle pärast. Jah. Näed, Resnoviga oli see üks missioon, kus nad sinna laevale läksid. Jah. Kus see Krutšenko ja see teine tont, seda kuredi Nova Sixi
testi tegid ja selle peaaegu vihtameid vist või? Jah, peaks kui uuesti mängima. Ei, see oli tore. Mõtlesin, et äkki peaks nüüd järjest võtma veel teise osa ja siis Cold War'i ka uuesti teise lõpuga ära tegema. Okay. Siis ma tegin Yakuza 0 lõpuni. See oli tore. Lõpuks ma loobusin endast kõrvalmissioonidest, sellepärast, et mul oleks mingi... No, lõppkokkutest oli mingi 34 tundi vist või? Ja see viimane kirjumissioon, olge mausest, ma ütlen kohe ära, see Yakuza 0 on totaalne Majima Koro Fest, tema on nagu selle kuidas ma ütlen, selle peatüki tunduvalt tugevam pool, eredama helgiga mündi pool siis. Ma ei tea, tema nagu seda käekäik on huvitama jälgida, ta on natukene emotsionaalsem inimene kui kirju, kes on kogu aeg sellise stoilise pahatuju näoga, hästi siuke monotoonne, aga siis Majima on seal ikkagi ma saan aru, et kirju on ju ikkagi päästa. Lõpuks kogu selle seeri kirju on ja siis Majima on siis nii-öelda tema, ma ei tea Orginemi. Nii ja naa. Tüüb, kes ilmub välja vahel ja teeb asju. Yeah. Panin Kivami, esimese Kivami installi, ma pole seda veel tööle panud, aga on plaanis. Ja siis saab täpsemalt teada, kes Majima täpselt on. aga jah, lõppkaklus just kirju poolne, see lõppkaklus, see nagu venis natukene. Või ta muutus tüütuks, sellepärast, et ma kasutasin hästi palju neid health itemeid ja seal oli hästi palju tüüpe, mis tähendas, et see oli nagu selline veitsikuline kadalip, kus ma pidin ennast läbi peksma lihtsalt. Aga seal on ju see mingi spets võitlustiil, on ju selle nii-öelda, kui sul toob rohkem neid tüüpe ka. Jah. Aga see on see heat. Heat movie ja need värgid. Jah, aga seal oli... See oli ikka tüütu, aga ma kohe juhan sõnne oli. Põhimõtteliselt probleem oli selles, et mind pidevalt buttfuckiti, sellepärast, et seal oli sellised seksioonid, kus oli mingi ports tüüpe, kes tulid mulle, ma ei tea, rusikate ja kuredi kurikate ja nugadega kallale ja siis kaugemal olid veel mingid püstelivennad ja siis need püstelivennad pidevalt nagu tulistavad siin, kui sa nagu pihta saad, siis pead mingid quick time eventi panema enne, kui sa saad nagu toibuda sellest. Ja siis samal ajal mingid teised vennad tulevad, löövad juba võmmu kuklesse, see oli nii tüütu vahepeal ja siis mu elud kadusid ka hästi kiirelt. Ja siis täpselt enne viimast bossi kaklust siis ma mõissin, kurtsin seda Laurile ka ja siis nüüd Lauri saab teada, milles see täpne probleem oli. Ma mõissin, et mul oli hästi palju raha. Okei. Aga seda raha kasutatakse peamiselt selleks, et upgradeida ennast. Jaa. Jah. Sellest sa saad nagu kohe mängu algus. Jah, ma tean, aga mõtlesin, küll ma keskendun sellele. Aga siis... Mäng on lõpus. Äkki peaks natukene enda life bari natuke lisama mõned miljonid jeenid. Ülipäeval samas päris võimus saavutus, kui sa tegid enamus mängus läbi. Ja see oli easy veel. Ma ei viitsinud nagu hakata meil. Aga ikkagi, et sa ei teinud üldse upgrade. Ma mingi aega ajal tegin, aga ma eelkõige jälgisin neid võitlustiile, sellepärast, et mõlemil on kolm erinevat, saad nende vahel valida. Ma keskendusin peamiselt ühel, siis ma nagu keskendusin endale arengupuudele ja vaatasin, et nagu suuremat osa me niikuinii ei kasuta, et tükka nagu sinna, ma ei tea, eludesse võibolla natukene, aga see nagu eraldi igal võitlustiilil on oma see elupuu nii-öelda, mis nagu mõjutab tegelikult tervet seda. Nii et ma sinna nagu väga ei vaadanud, siis ma olen siia see kohe range maetud. Aga sa siis nägid kohe selle vahe ära, kui sa nagu kasutasid kogu oma raha ära? No oli natuke lihtsam lõpus, jah. Okei. Jah, aga ma tegin siis selle bossi ühe korraga ära õnneks, nii et. Okei, okay, päris jah. See on nagu mina mängisin kunagi Max Payne 2 niimoodi, et ma ei saanud aru, kas seal on see bullet time või mitte. Siis ma mängisin pool mängu niimoodi läbi, et ma bullet time kordagi osutan. Siis mängi öelnud sulle, et mis lõpuga. Siis on see, et kurat, ma sattusin kogemata mingi klafili peale. Kurat, siin on bullet time ka ju õigus. Ja. Et see on suht sügavalt tibiilise inimese tunne. Seda mängid, see ei ole Max Payne, kui seal ei ole bullet time. Ja. Siis see on mingi muu tulistamismäng. Ja. Ei, aga sellest minu rumalusest hoolimata Yakuza 0 on ja teatud seksioonidest, sest vahel on tõesti nüüd tüüpi liiga palju. See on natuke veits frustreeriv, aga muidu oli see väga hea mäng. Mulle väga meeldis. Ma kavatsen ka kunagi lõpuni teha.
Soovitan, jah. Ma isegi võib-olla võtan selle nüüd puhkusel ette, mis järgmisest nädalast hakkab. No nii, eks ta ole. Eks ta ole? Sest uninstalli ma ei ole talle teinud, see oli ainukene mäng, mis ma enda One X-i pealt üle tõin uue konsooli peale, nii et on lootust. Jah. Yeah. Äkki. Jah, yeah. Vaatame, kas kunagi ka minuni jõuab Series X, et ma saaksin seal Jakusa siis mängima hakata. Ma mõtlen, ma tahaks tegelikult seda Like a Dragonit ka mängida nüüd veelgi rohkem, kui ma enne tahtsin. Mhm. Tuleb väga aega välja. No nii palju, kui ma olen kuulnud, mul üks sõber on vist peaaegu kõik jokused läbi teinud. Ma ei tea, kas ta Judgmenti on, aga no okei, Judgment ei ole päris jakus. No see spin-off. Peal Lauri veel inimesi, kes on kõik jokused läbi teinud. Jah, ikka. Jah, mul on päris mitu sõpra, kes on niimoodi läbi. Lisaks meile. Jah, aga ühesõnaga ta ütles, et ta tegi selle mängu läbi, et Tale vist kohati see kombatsüsteemi meeldinud, aga muidu see lugu ise pidi siuke ülivõrdes jabur, aga lõbus olema. Jaa, täpselt. Mis selle Lucky Dragoni peategelase nimi on? Ootame kohe, vaatame. Mul on mäng olemas, aga ma ei ole veel installinud seda. Kuskil ka mingi artiklid, et selle tegelase nimi on The Hero We Need Today nagu. Mm-hmm. Kus juures jakus, aga on hästi naljaks see, et ma mäletan, et kunagi, kui need nagu müügile tulid PlayStation 4 peale, niimoodi, siis ma mõtlesin, et pohvi, keegi nagu nii neid Eestis ei osta, et ma ostan kunagi siis, kui nad on alla hinnatud. Siis kui ma mõtlesin, et nüüd oleks õige aeg, siis vaatad, ei olegi lihtsalt, sest absoluutselt kõik on nagu läbi müüsed. Mm-hmm. Ichiban kasuga. Ichiban? Ichiban, jah. Ichiban. No, sügelev kain, noh. Ichiban sõprades Joey okay. Käis Jaapanis reklaami tegemas ja reklaamis seal Ichiban, Lipstick for Men. Kas mäletate seda? Ei. See oli see, kas see proovikassett, mida ta andis siis nagu Chandlerile vaatata, aga Chandler seda kunagi ei vaadanud ja siis ta oli väga pettunud, et Chandler seda ei vaadanud ja Chandler väitis, et ta vaatas seda, kui sa oleksid vaadanud, siis sa näeksid, et seal on Ichiban, Lipstick for Men, Joey reklaam, kes värvib oma huuli hõbedaks. Et see on minu segus. Okei. Sõbrad on tore. See kõlab küll nagu sõike jakuse level juba, sõike jaburus. Jah, seal on ka huulepulga, hall huulepulga, hõbedane huulepulga. Jah. Liigume jakuse juurest edasi veel üks asi, mille ma läbi tegin. Hitman 2 lõpuks ometi aastal 2012 ilmus ja ma ootsin nende viimaste levelitega siia maani. Ma möllasin tükk aega selle Isle of Galeiga, mis on siis selle põhimängu viimane, kus on see nii-öelda rikkurite loss ja see sala ja see ordu kokku saamine. Ta on nagu tore kaart, aga ta on kuidugi veits siuke hästi raske on hoomata seda, seal on nagu niivõrd mitu korrust ja erinevaid nurgatagused ja erinevaid fraktsioone ja isegi kui sul on nagu õige kostüüm, siis ikka seal on mingi viis tüüpi seitsmest, kes su läbi näevad kohe esimesel võimalusel ja siis seal on üks seksioon, kus sa saad üks nii-öelda loo osa mida sa saad teha, üks nagu võimalustest see, et pead ühe tüübi nagu maha võtma, aga ta on mingi avatud platsi peal, mida siis valvavad veel mingi kolm valvurid, kes seal ringi liiguvad ja siis põhimõtteliselt see on nagu hästi selline seal ei ole kuskile peitu minna, aga kuskile neid oimetuks löödud tüüpe ka ära panna nagu peitu et see on nagu hästi suuke veider selles suhtes. Aga need DLC-kaardid, see New Yorki pank ja see troopiline saar, need on nagu jõhkralt head, need on tõesti tuusad. See on vist kõige lõbusam map üldse nendest, mis kõik on üldse olemas. Teise oma tugevamad on need tõesti, jah. Mulle meeldib see Whittleton Creek ka, aga see on nagu, ta on pigem sellepärast, et ta on suuke lihtsam. See oli see nii-öelda suburban area. See esimeses polnud? Ei. Teises osas. See, kus see on mingi FBI informaator seal ühes majas, vanamees või? See oli ka see mulle ka meeldi. Janus. See oli tore. Ja siis ma avastasin, et sinna mäng olid lisatud mingil hetkel ka mingid special missioonid. Lisaks nagu sellele põhiloole, siis igas linnas
välja arvatud siis seal Isle of Gale'i peal olid need ja DLC omad olid need mingid ja mingid erimissioonid, et oo, siin mingi üks tüüp müüb mineraalvett, mis tegelikult ei ole üldse mineraalvesi, mingi täiesti lambine teema, aga siis on mingi püramiidiskeem sellega ja võta see tüüp maha. Okei, okay, siis on põhjus uuesti installida. Oot, sul on season pass ka sellel? Jah, ma eel tellisin selle kohe mingi kuradi gold editioni, kui see välja kuulutati. Ja nüüd lõpuks jõudsin sinna. No, sama Hitman on siuke aegumatu hitteos. Või ja, seda küllasti. Mitte hitteos, aga noh, ta on ja. Ikkagi nagu aegumatu mäng. Ma arvan, et minu puhul mängiski rolli see, et mulle meeldis selle esimese nii-öelda 2016. Aasta Hitmani episoodilisus. See andiski nagu piisavalt aega ühe kaardi peal nagu möllata. Ma üritasin selle uue või noh, teise osa puhul ka seda, et ma installin need kaardid ühe kaup alla, aga see muutus ka selliseks tüütuks sellepärast, et sa nägid menüüs, et sul on midagi ootab ees ja sul on nagu mingid need kuredi üks see kuredi katsiin on sul vahepeal juba lahti lukustatud, et põhimõtteliselt sa saad ära näha ja see kuidagi üldse ei tööta, et nagu see, et sul on ainult üks kaart korraga, see oleks nagu tundult ägeda. Aga ma saan aru, et kõikidele ei meelse. Loodan, et kolmas osa tuleb äkki niimoodi. Ei tee, ma ei usu seda. Raudselt mitte. Okei. Okay. Ma vahepeal kuna näed. Mingid ääled võid küll, jah. Okei. Okay. Põhjus on. Oota, mis kredi panen siia igaks üks timestamp? Ei kuule, tapke need kõik. Jaak, sina või? Panen äkki mingid ladinakeelsed sosinud taustale lihtsalt. Ei, ilmselt aramea keeles on see mingi, et tell me your six names. Ja. See oli praegu... Panen siia need Masoni numbrid. Või siis söö kärbse seemis need ka hallutsinatsioon. See Losti numbrid olid 2, 4... Ma ei tea. 8-16, ma ei tea. 2-4-8-16-32. Hitman 2 hästi läheb mäng. Samuti asi, mida ma olen nagu pikka aega edasi lükkanud, The Walking Dead Final Seasoni 2 viimast episoodi. Mis on jumal, see oli seal küll nagu mingi tõsine maraton. Jah, see oli, ma tegin seda kolmandat episoodi, tegin ka mingit hästi sükkaste pisikeste juppide kaupa alguses, sellepärast, et ma ei mäleta miks, aga mingi asja oli see, et ma ei olnud nagu selle vaibi peal ja siis kui ma nagu olin selle vaibi peal, siis mingid tehnilised errorid viskasid selle kohe sellest automaatsest sellest välja. Eks siis nüüdseks on see tehtud, Clementine'i lugu on lõpule viidud ja oli tore. Ma ei tea, minu mõelest ei olnud neljas hooaegi on üldse hull. Ja minu mõelest vägagi siuke eeskujulik. Kas see neljas osa oli juba see, mis, et see, mis see... Studio oli, kes Telltale. Ja, neljad, ta peale teist episoodi pandi putka kokku ja siis oli... Skybound. Ja siis Skybound noppis üles selle. Et selles suhtes, et arvestas, milline nagu lugu ka veel selle nagu mängu tegemise taustal on, et siis mõtleks, et väga hästi lõpu nii viidud seeria. Et seal nagu teistes kahes viimases episoodis oli ka piisavalt sellised emotsionaalsed momente, mis jäävad sinna kogu seeria... tipu poole, ma arvan. Et oled sa nõus sellega, et see on siis üks olulisemaid narratiivsed mängi, mis kunagi tehtud on? No esimene The Walking Dead on jätkuvalt minu lemmikmäng läbi aegade, nii et jah. Mulle isegi see viimane episood või noh, see neljas siis hooaeg meeldis kohati rohkem isegi kui kolmas. No kolmas oli natuke suvalisem selles mõttes ja et oli ju mingi täiesti uue tüübiga, et Clementine oli seal kõrval tegelane. Okei, ma ei ole ise peale esimese ühtegi mängidud. Teine oli siuke okei. Okay. Esimene oli jah ikka nendest kõige tummisem. Ja siis masenduse peletamiseks oli viimane asi Tetris Effect. Mis... Connect siis. Connected või mis iganes on ju, aga ma ei mänginud seda mitmikmängu osa nii või naa, siis ma lihtsalt tegin uuesti selle loo läbi või noh, nii-öelda selle loo kampaani osa selle Journey värgi ja siis jätkuvalt ei ole piisavalt ekspert, et seda teha normali peal läbi. Easy peal isegi viskab kuredi kotti vahepeal. Easy peal on ka jah, päris raske. Jah. No korra proovisin normaliga, jõudsin mängu keskele pika pusimise peale, aga
Muidu just nagu 3D prillidega on seda nagu lihtsam mängida siis? Ei, ta selles suhtes VR-iga on, kuidas ma ütlen, VR-iga sul on lihtsalt see, mis see, vaata see maailm, mis seal tavaliselt on. See taust on ruumiline. See on ruumiline. See mingi, aga see, mis seal tausta ringi liigub. Jah, okay. Jah, aga see, mis... No, see on äge muidugi, see on jõhkralt äge. Jah, see on retsit, jah. Aga jah, see, mis on nagu see nii-öelda kuubikud ja need on, et see on tavaline 2D ikka. Okei, okay. No jah. Siis muidu oleks jah see, et sa saaks 3D-s nagu sinna minna ja siis... Mm-hmm. Aga no, kõik see nagu soundtrack, kui, iga, siis, kui sa VR-is mängid, siis ta nagu kohati muutub rohkem tervikuks, et siis ta ongi siuke nagu, et sa oled siukses Tetrise maailmas ja siis mängidki seda. Ja tümbritsesud sellest. Ja. Ma kuulen, et see muusika üldse väga hea. Jah, see on jõhkralt hea. Kõik, minu poolt. Jah. Sul on veel paar asja seal. On jah. Võtame taimeri. Black Opsiga alustasin... Cold Wariga siis. Jah, Cold Wariga alustasin, jah. Call of Duty, Black Ops, Cold War. Mm-hmm. Väga palju pole mänginud, aga see, mis ma olen mänginud, see mulle meeldib. See... kuidagi igatsesin. Võibolla kord võidiga ongi see, et ma alati igatsen sellist Michael Bay eskue hullumeelset ajuvabat actionit, mis jäna tegelikult sulle mitte mingisugust vabadust iga sinu samma nagu ette määratud ja kui sa nagu ei liiguta ennast õigel ajal, siis mäng läheb sinu eest ära nagu levitub sulle. Ja vahel on see ka okei. Okay. Ja jäpselt, ja see ongi okei, okay, et kuna kõik näinud seda nii kui nii tee, meil on olemas need kampaanid, mis annavad totaalselt vabadust, aga vahelduse mõttes eriti vahel hallale vahelduseks oli mingi tore mängida mingi koridori asja. Et kuskil jälle küll koridor, aga sa näed, et sul ei lubata kuidagi vasakule paremini minna. Ja story on fun, kui enamus tegelisi ära ei tunne, kõik on mingi... Nimed on tuttavad, aga nägu teeb, ma ei tunne mitte kedagi ära enam. Et kas ma ei mäleta Black Opsis neid tegelisi või siis nad on lihtsalt... Ei, sul on Mason Woods ja Hudson, kõik kolm on nagu veel selles Cold Waris ka. Mitte ükski ei ole enda häälega muidugi. Jah, et võibolla siin on see... häälega. Et new next gen nagu näod ja uued hääled, et see veits nagu rikub seda, ma olin nii ära harjunud selle Masoni häälega, Sam Worthington ja kõik see. Aga lugu, jah, jälle mingi terroris kuskil, jälle mingi suur plaan ja jookseme ringi kuskil mööda katuseid ja turistume vastaseid ja ei, fun, jah, lihtsalt väga, väga lõbus. Ma jällegi ainult 2 tundi mänginud, et ma pigem teen ta läbi kiiresti. Mulle meeldib see nii-öelda alguse pisut suuke paralleelsus esimese osaga. Mõlemad alustavad kuskilt baarist, siis lähevad möllu panema seal. Ah, õigus, jah, esimene osalik baaris, jah. Mm-hmm. Ma seal baaris keesin ka tükka aega ringi, et näha, kuidas see nagu, nagu mäng on loodud. Jah, inimesed ei vaata üksse selle otsa, kõik räägivad seinaga. See on, et, aga, see on ilmselt mõeldud niimoodi, et sa ei... Ei, see on baar, nad on täis. Mm-hmm. Jah, seda ka, seda ka. Aga Vietnami osa mulle väga meeldis. Helikopteriga ringi tapmine seal ja ringi lendamine ja niisugused ülimad kinnised nagu action spektaakel kohad tegelikult on väga lõbused, et no, vahel on see, et sa ei jaksa ise endale luua seda liivakastis seda ägedad asju, sa tahad, et sulle tuuaks nad ägedad asju sinu juurde, kohal tüüdi saab sellega väga hästi hakkama selles mõttes. Et kui mingi auto peal kihutamine ja kõik see, et noh, pluss koolutu võidi, kui sa arvakoolutu võid mängid, sa tunned selle hetke kohe ära, kui nüüd hakkab video või siis võetakse üle sinu käest nagu kontroll, siis aah, ma puldin või selle klaviatuuri lähe teema, hakkad veipima, siis vaata teema, aah, nüüd. Siis jäsku tuleb mingi tead prompt, et mingi tulista, aah, issand jumal, hiire hakkad tulistama ja midagi. Et jah, tõus, jah, tore. Et, ma räägin tõvast ilmselt rohkem, kui ma olen läbi teinud ja võib-olla muljed on muutunud. Mainis Morales on edasi teinud. Mitte küll väga palju, aga ta on hea, ta on tore, ta on lõbus. Kuidas sul, oled sa täheldanud kaadri sageduse langemist ka seal PS4 peal? Ei. Okei. Okay. Võibolla see on nii ajutine end, et me ei ole nagu tähele pannud või mis kohtade juures sul seda ei, on? Mul tuli kõige suurem, kus mul, mis nagu praegu hetkeks kaotas mul nüüd selle mängimise isu ära, oli see, et vaat selline mingit nagu kus see põhimõtteliselt hakkab vaenlasi mitme nagu laine kaupa tulema, yeah. Mingid siuksed asjad. Seal ühes kohas nagu oli see, et hästi palju vaenlasid üritanud neid lüüa, siis vaatad, kuidas pilt nagu... Ai, sõikust asja mulle pole olnud, aga võibolla see on veel tulemas. See on sul nagu pika mängusessiooni nagu lõpus kuskil keskel juhtunud või see on lihtsalt kohe... See on siuke, ütleme, pigem võibolla siis jah, et mingi 2-3 tundi mängitud ja siis... Okay.
ei, mul ei olnud, jah. Ma tahaks, kui ma nüüd olen Miles Morales mänginud, siis ma ikkagi 3-4 tundi panen jutti, siis ma olen väga raske kinni panen teda. Et ma poole sellest ajast ma lendan lihtsalt ringimises, see on lahe. Jätkuvad see appi süsteem, et sa näed, kuidas crime või kuri tegevus nagu toimub, on lahe. Ja ringi lendamine on lihtsalt lahe. Ja moraalis ise on tegevus on lahe. Ja need pöördid muidugi on väga lahedad jälle. On väga lahe, muidugi palju öeldud võib-olla, jah, et aga ette aimatavad, et aah, see on mingi parim suur õnna. Et mingi suksed väiksed pöördid. Et sul lähedased on hoopis teised inimesed, kes arvad, et nad on ja kõik see ja... Ja samas nüüd ma tean, kes on nagu kaudselt, kes on Brawler, sest ma olen seda filmi näinud. Ja. Ma olen enne Brawlerist midagi kunagi kuulnud, et nüüd on nagu see, et ma tean kohe, kes sa oled ja kõik see. Aga ma ei tea, kas ta mängus ilmub välja ka. Ma tean, et ilmub välja, aga kas ta me hakka võidelda saab. Aga ilmselt tundub, et ta on nagu partner pigem. Võt, Among Us mängisin esimest korda. No nii. 8 inimesega. Tetsa lõbus on. Enamus inimesed pannud seda kunagi mänginud, kõik said esimese mingi 3 mänguga see vis käppa, proovisime 2 imposteriga ka, mis oli ka tegelikult üllatud lõbus. Ainuke miinus kogu selle asja juures on see, et miks on ainult 3 appi enne, miks on rohkem pole, peab ostma või pole. Ja küll nad tulevad. Ja Euroopa serveridele eelliselt ei töötanud, et 9 inimesest sai 5 sisse üle, et neil lihtsalt jäidki proovima. Läksime Põhja-Ameerika serverisse kõik said sisse kohe. Keegi on välja ei kukun tegema midagi. Läbi Discordi tegime. USA number one. Jah, täpselt. Tegime läbi Discordis, ma ei viitsinud hakata mingi chatima seal kirjutama oma mõtteid. Tähendas seda, et kogu mäng on umbes niimoodi, et kõik mõlisivad lihtsalt. Ja kõik, mõnikord annavad inimesed kogemata ära, mis toimub, kui tegite peaks nagu selles koosoleku ajal seda arutama. Ja mõnikord annavad inimesed manipuleerivad meelega, ütlevad mingid asju, mida nad teevad, mida tegelikult ei tee, kõik sellised asjad. Aga pärast see arutelu, kus keegi nagu süüdistab teist või ütleb, et mina olin seal temaga koos, me tegime neid ülesandeid. Ma nägin, et tema tuli sealt ülevalt ja sealt näiti laipa, et äkki see on tema. Ja see teine inimene mingi, ei, mina ei saa olla, sest argument on see, et sest ma ei ole umbes. Ja mingi sellised asjad, et arutelud lähevad kohati ja läks nagu, läbisid nagu erinevaid sellised emotsionaalse spektrume. Ühelt poolt oli hästi lõbus ja naljakas ja ühelegi läkaski asi kiskus nagu isiklikuks. Keegi süüdistas kedagi, nagu, kurat, ma ei ole, miks sa süüdistad alati mind? Ja tunned, et sa kumasid läbi mingisugused isiklikud nagu, seosed inimestele, et ma sellised asjad. Kallid kaasmängijad, mina tahaksin nomineerida Alberti. Tema oli kindlasti süüdlane, sellepärast, et ta on rämet tolgus. Ja täpselt, jah. Ja seda ma tegin küll, et ma tegin kohe esimeses mängus koosoleku, emergency koosoleku, sest mingil põhjusel. Et ma hääletasime kohe ühe poolt ja väga palju oli seda, et tal on sarved peas, kui sa sarved pähe panna, siis ma kuulid, et see on kohe 3 eurot sarved ostmise peale. Mida sa sarved võid see uue maski ostmise peale? Ei, peti, mänguloom sai, selle lemmiklooma sai osta endale. Raiskasid raha? No jaa, aga see on mingi facehugger jookseb suga ka, no, mitte facehugger, vaid see Half-Life'i, noh, see facegrab, või mis see on, oli facegrab? Ma ei tea. Half-Life'is, noh. Jah, see krabi, jah. Oli face grab või midagi lahendused. Selle saad endale kaasa osta, kes vahepeal klissib sentja sisse, mis on nagu tore. Aga ei, ta on väga, väga lõbus, et me tegime lõpuks mingi 2-3 tundi mängisime ja tegime, ma ei tea, mitu mängu. Mõnikord mängud said kohe läbi, mõnikord võttis niimoodi aega, mina tapsin ära kõik peale. 9 mängijat oli, tapsin ära kõik peale siis 3 viimase. Siis me saame ikka teada, et tegelikult, et sa ei peagi kõiki tapma, sest... Kui üks on imposter ja üks jääb ellu, siis on imposter võitja. Et sellised asjad olid toredad. Plus ma vastasin, et kui sa lõpuks teed oma ülesande ka ära, siis oled sa mängu võitnud. Kui kõik teevad, et see oli ka tore avastus, et ülesande tegemine on oma eesmärk. Kui sa mängid mängu, siis sa võidad? Jaa, täpselt. Võrv tanket. Kui see disain kogu mängule on umbes selline, et kohati ei saa aru, kus kohati kohas on uks üldse. Seda tõu see kaardi lahti hoidmine on lihtsalt kohustuslik konstantselt. Sest see disaini nagu välimus või selline robustus on selline, et sa ei saa aru, kus uksed üldse on ja vendi ja kuskil ei üldse kinni, ta on välja, et ta ei saanud aru, kus ta on või mis ta on. Aga kaardi miinus on see, et sa pead kogu kaardi eest ära võtma, sest sa ei saa nagu kasutada asju või tööle panna asju, kui kaart on ees. Aga jah, mis on selle mängu võlust täiesti aru, ta on tõesti lõbus. Plus sa saad cross-platform nagu mobiilis mängida, tasuta seda, ostad selle mingi 3 euro eest arvutile, kui ta vist konsoolide, ta muidugi ei ole, ja täpselt. Et see cross teemad on töötab väga hästi. Ja jah, fun. Nice! See vist on lõpuks kõik.
See teekond oli pikk, aga loodetavasti worth it. Enne veel, kui uudiste juurde liigume, mida paar tükki on õnneks, aga me teeme neid kiirelt ka. Level1.ee, sealt võite leida asju, mida te leidsite ka eelmisel nädalal. Peagi leiate sealt uusi asju ka, mitte veel nii, et ma ei hakka praegu ka reklaamima. YouTube.com/level1.ee Little Hope on nüüd lõpuks ometi sinna jõudnud. Saate selle ära vaadata. Kuidas mina ja Lauri Silent Hillilikus Little Hope'i linnakeses ringi liigume. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 8. detsember Doom Eternal Switchi peale, Puyo Puyo Tetris 2, PC, Xbox One ja kõikidele Series konsoolidele ja PS4-le ja 5-le ja 9. detsember Ghost Runner Switchile. Nii on Allan siia kirja panud. Mm-hmm. Ma ei hakanud neljandal detsembril ilmuvad ma ei hakanud kontrollima, kas nad on kõik kuupäevad need peaks ikka kõige panna Davai, uudised what you got Nvidia kuulutas siis nüüd salvestamise päeval jah, salvestamise päeval välja siis RTX 3060 mis on siis Nüüd neljas või? Keskklassi lähemaldud. 370, 380, 390 ja siis kirves ja siis on kõige soodsam. USA sigal pool mujal on ta nagu $400, meil hakkab tulema jälle mingi 800 eurot. No, aga pa. 600 oli ja siin. Või noh, hetkel kõige soodsam, mis hinnavaatlus näitas oli 554. Ta on müügil juba kuskil Eestis või? No mingid. Online poet tänasest, jah, teisest detsembrist pidid jah, müükid olema, aga Amazonis ma refreshisin veits, et näha hindu Amazon mingi, aga ma olen otsas juba mingi. Ta pole isegi müüki pand, ei ma olen otsas meil ei ole rohkem neid aga ta pidi olema jah, põhimõtteliselt ikkagi 1440p gamingu jaoks, et ta ei ole otseselt 4K jaoks et 4K põhimõtteliselt põhjas mängides jah, aga sa pead erinevad sätteid nagu muutma. Eks siis sa tahad öelda, et 3060 on 30 seeria Series S? Jah. Aga mõtleb. No võibolla siuke Series S ja Series X-i vahe peal. Seda pidi olema kiirem kui, mis see võrdus oli, 2060 Super või? Ja 40% parem kui 2060 Super. Eeg siis mälusuurus oli endiselt 8. Kes paneb enda kuridi kaardi nimeks Super? Nvidia. Fucking Super! 370 Super on ka olemas vist. Aga selle kaardi kogu selle eelis nagu ongi see, et ta on uue põlganna nagu oma, või nõmpti põlganna uue seeri oma siis, ja ta on odav. Eestis on muidugi see, et noh, järelturult, kui sa mingi kasutatud 370 tahad osta, siis need hinnad hakkavad kattuma nii või noh, et mõnekümned eurod on siis vahed. Välja arvatud 380 ja 390, mis on umbes niimoodi, et läheb üks aasta, paned RTX sisse ja paned kõige kalli ja sa vaatad, miks see kaart maksab 3000 eurot? Ja sa vaatad mingi graafikakaardi, selle mälu suurus ka, mõtled, istnud, aga erinev kaart, 3000 eurot. Aga jah, no, ei, see 3000 eurone kaart on pigem nendele joonestatele ja serveri kaardid. See ei ole umbes niimoodi, et ma tahan kord võtib mängida. Aga ei, see on tore, et see tuli, et see loob minu ajaks veel suurema nagu valiku pärast PlayStation 5 ostmist, mida ma kaalun siis teha 8. detsembril, sest Telias see tuleb müüki. 8. detsembril, ma ei tea, mis kell see nüüd oli, 12 vist. Kas eelmine kord läks ju hästi? See oli Elises. Elisel läks hästi. Ja, nad läksid. Selle PlayStation müügiga. Ja see oli tip tasemel. Ja, sa me teada, et 200 inimest korraga lehel, siis on leht maas mingi. 600. Sa oled võrgupakkuja. Kuidas sul leht saab 200 inimesega maha minna? Kas see ei ole nagu piinlik või? Öelda seda meedias välja ka veel. Oli ju see mingi näide. Martini TikTok lugu. 300 inimest on korraga lehel ja leht läheb kooma. 600 oli see number. Palju seal oli siis? 1000? No. Ei saa öelda. Ei saa öelda, nad ei avaldanud seda. Ei no, ma töötan jätkuvalt seal ettevõttes. Aigus, ei saa leiva isa kohta, arvasti kohta öelda. Aga ei, selle mõttes jah. Ma arvan, et 3060, tema suuri meelis võibolla on see, et ta muudab seda hinna poliitikat. 3060 inimest. Jah. Et ta muudab seda hinna poliitikat. Graafika, mis hinnaga kardib meil hakkab müügis olema. Lõpuks ma tahaks mingi RTX seeria kardi osta, aga ilmselt alles jaanuaris-veebruaris. Pigem jääb PlayStation 5 peale praegu.
Vot, aga see on tore kuidas. Already my day, no. See on tore. Kas see on tore, et see on tore. Ka siis 8. detsembril paaniliselt seda refreshi nuppu seal telja lehel vajutama, siis sa paned hinnavaatusfoorumis. Keegi vittu kuradi telja töötab, kuradi vittu peada. Wow, wow. Ma ei. Seal HV foorumis olid siuksed tekstid, et telja sa töötad, on kõik vittu pead. Ja üks töötaja praegu siin nagu ja. Kasutab ja. Väga vulgaarsed väljandeid ja. Meie väga tsiviliseeritud keskkonnas. Ja, see... Aga see on otse tõlge otse allikatest. Samas sa tsiteerid, nii et see on... Paneks pealkirjaks selle lihtsalt. Tsiteerides hinna vaatab vitu. Ja. Kõik olete vitu. ei, ma ilmselt jah, kui just teli ja mingit üllatuste tee, et... Aga me tavakonsooli ei pannud müüki, et me teeme mingi bundli, kus on mingi 100 erinevat asja juures. See maksab 900 eurot, siis on see, et fuck you. Siis ma küll ei osta mingi 900 eurot. Ma ei tea, minu mõelest jätkuvalt see nagu mingi paaniline jooksmine nende konsoolide osas on siuke veider. Mm-hmm. See on veider, aga siis ilmselt tahad osta, aga need ei ole. Ja siis mingid skalperid müüvad mingi... Jah, selles suhtes sellest räägitakse kogu aeg, et neid on vähe. Aga sa ikka virisid selle üle, et neid ei ole. Miks neid ei vähe on ta? Jah, neid on vähe ju. No jah, neid ongi vähe. Jah, siis me ei saa... Me peaks vahan ühte. Me peaks üldse õnnelikud olema, et fucking Eesti üldse saab midagi. Et Eesti üldse vaba, ma saan aru, jah. Jah. Petseri maa antsime ära. Ma ei taha maski kanda. Jah. Millest sa aru ei saa? Keegi kesi ära kanna siis. Kus on mu PlayStation 5? Allar üks ütles, et seadus ei saa sulle maski sundida kandma. Keegi tule siin selle tänavale protesteerima. Ära kanna seda siis. Sa kardad inimeste mingit reaktsiooni või? Kedagi koti. Keegi tule Eestis tänavale sulle vastu, et on orves, miks sa maski ei kanna. Lasnamäe bussi. Mitte keegi kanna bussi. Ei, maski. Ja Lasnamäe on suurim levik. Lasnamägi ja kesklinn on kõige suurima levikuga Tallinnas. Oi, Lasnamäe. Ei, ma üle hakkasin koju minema töölt. Siis ma ütlesin, läks Lasnamäe bussiga, kus laad sa uudist. Ei lähe. ei aitäh. Ma lähen äkki jala koju täna. Ei, selles suhtes, rääkides nüüd mänguväliselt sellest maskist. Nüüd mängu. Fakk, ma tegin nalja ainult. Ma ei tahtnud alustada järjekordset teemat. Ei tahtnud. Ei. Okei, see ei räägi. Pärast räägi. Kantke maski. Jah, kantke maski. Ja. See ei ole raske. Miks meie maski ei kanna? Sest me salvestame saadet praegu. Aga see oleks päris hea. Tegelikult võibolla ei ole nii hull. Me peaks proovima. Ja. Proovime järgmine saade. Teeme järgmine maski saade. Maski, maskis laulja. Jah. Mm-hmm. Oi, jumal ei. Et maskil me peame sinust seda, et me toome lihtsalt mingi maskid, mis on paneme pähe endale. Ja. Nagu need. Mootorata kiivrid peaks panema pähe. Mm-hmm. Ja tegelikult. Päris hea protection oleks. Põmst. Safety fist. What? Okei. Fistagi järgmise uudiseni panen. Mis seal oli? Baby Yoda ja Mandalorian Fortnite'is. Ja seal sai ju see hooaeg läbi. Hooaeg läbi ja tuleb uus hooaeg, kus siis on uus kaart ja on ka Baby Yoda ja Mandalorian sisse toodud. On uus kaart või? Nii vähemalt väidit, et... Oota, mis hooaks läbi sai? Seal sai see Marveli... See Marveli teema, jah. Galactus tuli ja nusseldas midagi. Aha. Mingid uued dimensiooni tavanesid vist või? Aha, ja nüüd saab mängida tuleb... siis Mandalorianis kinni ja Baby Yoda skinni ka või? Ei, Baby Yoda on, ma arvan, et vist on nagu mingid kõrdi fucking backbling äkki või? Jah. Ah, okei. Siin on mingid legionärid ja mingid anime tegelased või? What the fuck? Mandalorian ja anime tegelased või? Jah. Päris huvitav. Ma vaatan mingid Disney jaoks on kõik väga tore, niisugust teinivad raha seal. Jah. Ma ei imestas, kui vastli Disney epiku ära ostab ja... hakkad official nii-öelda... No, skinnidega mängud tulema. Oota, Epicul endal mingid ema firmad ei enda. Tencentile kuulevad nad osaliselt. Disney ostab ära Tencenti. Disney osakud on nii kui nii enam, et mingi Hiinas kuskil juba. Mm. No ei, see kõik võimalik. No nende tänapäeval ei ole skinnid on nii kui nii juba seal mängus. Nad ei pea ostma selleks. Ai, no tahad äkki omada. No, mis see ikka enam omad? Miks mitte? No jah, tõsi. Microsoft ostis ka senimaks ära lihtsalt, et omada. Jah, et mitte midagi teha sellega.
ei, no, mõistliku. Mis mõttes teha? Game Passi tuleb ju nüüd... Doom Eternal yeah. PC peale. Yeah. Yeah. Xboxi peale on juba. Yeah. Yeah. See oleks see nii või naa tulnud. Yeah. Kontrolli tuleb ka. Jah. Mm-hmm. Palju õnne. Aga ei, Mandalorian on populaarne, nii et see on üldse imest, et eriti see viimane osa oli päris tummine. See oli jah, päris huvitav. Olgu, et meile kunagi ühtegi mingi kloonide sõja seriaali või seda animatsiooni seriaali vaadanud. Mm-hmm. Eks siis minu seos on umbes niimoodi, et ma tean seda tegelast mm-hmm. visuaalselt. Aga päris fun oli, päris võimas. Peaks vaatama. Kuigi see kogu teine hooaeg on lihtsalt nagu endless fetch quest. Et öeldakse, mine sinna, lähed sinna, kuule. Sa pead mujale minema, aga enne kui lähed, aitab mul missiooni ära teha. Aga samas ongi vaata see, et iga osa on ikkagi jätkuvalt omamoodi eraldi seiklis. On. Ja see nagu ongi selle selline võlu, et need episoodid ei ole nüüd nii tihedad omavahel seotud. Mm-hmm. Kogu aeg on mingi contained selline tegevus seal toimumus. Tähendab, ta on üleüldis mõttes on ta nagu ühe kindla nagu loo liiniga, aga ta on ikkagi iga see osa on erinev seiklis. Ja. Et esimene hooaeg lihtsalt, et kaitselast, mm-hmm. teine hooaeg vii laps ära. Mm-hmm. Ja on kõik need väga lihtsalt kokku. Kolmas hooaeg vii laps kooli. Õpeta teda. Aita tal kodutööte. Mm-hmm. Kaugel sa oled vaatanud? Teist hooaeg ei ole üldse vaatanud. Ma tean, mis tegelases sa rääkisid. Ma olen seda näinud. Aha. Seda uudist. Rosario Dawson. Seda tegelas mõtled? Ma ei tea, kas seda mängib. Okei, okay. No ma tean. Mm-hmm. Aga võib-olla. Kus nüüd fleksis oma tead? Ma tean, aga selles mõttes, et... Ma tean, suvel see näite nii nagu. Kutid. Aga ei, Mandalorian on tore ja ilmselt kogu maailm on Baby Yoda sarmunud, et üldse imest, et see nüüd... Ei ole Yoda. Fortnite ka. Ei ära nüüd siin spoilerda. Mis siin spoilerdud on? Nimi. Okei. Tal on nimi. No okei. Okay. Jah. Aga et ta ei ole jooda, seda tead siis kõik niiku nii. No, jah. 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 Nii on. Võib ka nii öelda. Ma lihtsalt viidisin paradele teedele pärast. Okei. Mida iganes? Aga mis me räägime, et Tom Holland astub üles siis Game Warsil, Geoff Keighley Game Warsil, mis toimub nüüd... 12. detsember äkki või? Jah, 12. detsember. Ja Tom Hollandi viibimine seal tähendab siis ainult ühte asja. Uncharted filmi treiler tõenäoliselt. Okei, füüsiliselt ilmselt ei tule sinna. Aga võibolla mingi Zoomi teel astud üles koos Mark Wahlbergiga. Me näeme esimest treilerit siis Uncharted filmile. Jah, Zoomi teel õige. Jah, me elame selles maailmas. Jah. Zoom. Kiilin jälle mingisuguses voidis kuskil rääkimas ise endaga. Jah, ütlemas, kui suurepärane show on ja siis... Reklaam, jah. Enne veel, kui me näitame teile Uncharted trailerit, siis anname ära auinad parim strateegiamäng, parim rollimäng, parim actionmäng, parim spordimäng ja nüüd trailer. Tähtsam osa. Coca-Cola. Mm-hmm. Ei, Coca-Cola jõulu trailerid on meil reklaamid on päris ägedat. Aga jah, ei. Ma ei ole muidugi kategooria. Kus me eelmine kord rääkisime? Game Awardsi kategooria. Jah, me tegime ära selle. Ja. See oli üle eelmine kord isegi vist. Siis kui sa olid, jah. Okei. Eks siis meie eelmine kord, jah. Nii öelda. Jah, täpselt. Selle peale me saime juba ära teha, et tegelikult on päris jääme koost olnud. Mm-hmm. Ja neil on üsna rasked valikud ees. Aga lõppkokkutes... Ei ole rasked valikud, reklaami valikud. Jah. No, lõppkokkutes need valikud ei loe sellepärast, et keegi kõik saavad teada alles võitjatest siis, kui nad ajavad neid pärast internetis, sest show ajal ei näidata. Mm-hmm. Ja õigus, jah. Mm-hmm. Show ajal me läheme... Sest me peame vaatama Geoff Keighley suurt erutust ja... Kus Geoff Keighley lihtsalt... Ja siin on minu hea sõber, minu parim sõber Hideo Kojima. Mm-hmm. Kes on minu parim sõber, by the way. Kas ma mainisin, et ta on mu parim sõber? Kas me saame kõik mu parima sõbra nüüd lavale kutsuda aplausiga? Aplaus minu Geoff Keighley parimale sõbrale Hideo Kojimale. Ja, ta pani mind mängu. Ta pani mind mängu, jah. Mm-hmm. Ma arvan, et Geoff Keighley endgame ongi see, et ta lihtsalt poeb kõikidele, et kõik teda kuskile mängu paneks. Siis saadaks talle PlayStation 5 pulte ja värki. Ja sellest ei natuke. Mm-hmm. Ja siis saab Sten Twitteris kogu aeg talle öelda, et rahune maha. Ja, ta viimane kord mõtsin, et ma loodetavasti, mis ta kirjutas seda, et meil on teiega hästi palju jagada, näiteks see, et
et tulevad igasugused esmaesitlused ja jagame, et kes hakkavad auhindule andma ja kes muusikat teevad, siis mõtlesin, et tore, et loodetavasti on auhinnad ka siis show'l. Ja siis ta pani mingi soolaselt vastu, et nüüd olid auhindade jagajad tulevad nagu sinna. Ta on soolane su vastu. Ta on soolane. Sa oled teda solvanud. Jah. Aga come on. Ja ma arvan, et tüdinud selles kõik kommenteerida selles sama juttu. Huvitav, miks? Huvitav, kuidas saaks seda ära hoida? Mm-hmm. Jeff, mul on sulle paar ideed. Esiteks. Ära ole erutatud kogu aeg. Äkki tõmbaks natuke koomale enda ise endaga seal. Samast on tore. See, mis ta teeb hästi ja teeb südamega. Ta teeb südamega, aga samas see on nagu, sa saad aru, et ta on nagu nii egoistlik inimene, et ta tahab ennast nagu kogu aeg eksponeerida igal pool. Keda ta haavab sellega? Või ta ei haava mitte kedagi, lihtsalt ei taha seda. Tahaks nagu näha... Asju. Tahaks nagu näha neid inimesi, kes neid mänge tegid ja neid auhinda vastu võtmas. Keegi ju kõrdi kurda, et tõra Oscaritel on liiga vähe filmi treilereid. Proo 7 pealt vaadata, siis nagu ikka jagub. Okei, okay, aga keegi nagu showle endale ei pane. Enne veel, kui jagame välja parima kostüümi ja parima selle helitehnika siin vetsu kõrval. Transformers 6. Siin Transformers 6. Okay. Michael Bay tuleb näitab teile. Räägib teile natuke Transformer 6-est. Nagu. Ja siis on mingi üks vend, kelle on kuradi kogu aeg käsitaskus ja siis räägib seal vahepeal, et... Minu hea sõber Michael Bay tuleb, räägib teile Transform 6-est. Ja see me võttes, et kui sa räägid, et nagu, et anname kommuunile tagasi ja nüüd nagu no, hindame neid inimesi, kes nende mängude tagasi ei saavad, siis see ei ole väga hindamine, kui sa kredi... Reklaami ajal laadad auhinna üle. Ja kiiresti nagu mingi paperilt. Võitis see mäng, võitis too mäng ja nüüd trailer. No aga need reklaamid ja trailerid ütlem maksavad. No jah, aga see peab olema ikka mingi tasakaal, et kui sa maksad sellega, et sa ainult neid näitadki, siis mis mõttega sa üldse teed seda showd? Mm-hmm. No, sest alternatiiv oleks seda showd mitte teha. No siis ära teegi. Ja see on see variant, kuidas seda teha. Ta tahab raha teenida lihtsalt. Võibolla see aasta on vähem, aga võibolla on nagu rohkem raha saadud erinevates kanalitest, aga ma ei usu, sest noh, korona jäägiks. Neid jah. Aga no vähemalt me teame, et neil on tulemas ju päris, võibolla tulemas siis päris suured asjad, et siin erinevad allikad siin vihjavad kuulujutudele end Silent Hill, PlayStation 5 siis eksklusiiv Silent Hill. Kojima. Ma ei usu. Aga seda on ka, see on ka üks osa sellest. Kojima plus Silent Hill, sa mõtled, või lihtsalt Kojima eraldi? Ei, koos. See on see osa sellest kuus juhtus olnud. Okei, okay, seda ma ei tea, okei. Okay. Aga eks neis? Saab olema äge, et uus Silent Hill. Oota, mis asja Konami ja Kojima koos on? Et leppisid ära vist. Ja saad ju teha mingi kuriti one-off lepinguga. Jah, said saunus kokku. Ei, seda küll, jah. Või siis on see, et Konami lihtsalt ostabki selle nii-öelda studio. Ma ei usu, et tahaksid. No ja teenused jääma, et sa hakkad osta studiot vajavalt. Kojima ütles Sonyle, et kuule, osta Konami ära, Sony mingi ok. Ok, senpai, osta ära. Jeff tuli ütles, Konami, kas te olete tutvunud parim sõbra, Hideo Kojima? Ta teeb videomänge. Kas Konami juhtugi, for fuck's sake. Fuck off, Jeff. Nagu. Fine, me teeme selle mängu, palun lõpeta. Lihtsalt jäta Anna rahu. Anna, rahune maha. Ja, see on Jeff. Ja. Mis mul seal veel on uudistes? Switch saab pilt telefoni arvutus laadida. Seda enne see ongi teha. Ei. Ja see on tegelikult see on päris hea, ma olen kuriti rohkem kui aasta peaaegu kaks aastat hoidnud enda Switchis Travis Strikes Againi erinevaid kuvatõmmised, sest see on nagu stiililiselt uus mäng, seal on hästi palju erinevaid ägedad momente, mida nagu salvestada, siis ma olen mõelnud digraatsi nagu ära kustutada. Aga samas nagu sinima on ja enam vähem ainus mõistlik viis, kuidas neid kuskile saada on või salvestada on see, et sa paned nad kõigelt Twitterisse, Facebook ja siis alles lähed saata alla. Et see on nagu eriti tüütanud. No, ma ei ole tahtnud teha seda. Plus see, et läbi Switchi Twitterisse jagada on üsna tüütu. Et see on jah lõpuks nüüd asi, mis nagu võiks ilmasti toimida. Nüüd saab nagu hea tõmbad otsa arvutisse.
USB-ga või siis telefoni mingi QR-koodi skännimisega. Okay. Et selles suhtes, noh, endal on ka olnud see, et saad ala mingi naljaka screenshoti switchist tehtud. See on see, et kuidas teen, ma tahan sulle pilti ja näidad, oota, ma tweetin selle. Mine vaatame Twitteris. Mine vaatame nüüd Twitteris. Et see on nagu veits totter. Aga jah, nüüd on vähemalt see asi olemas. Muidugi, mida ei ole, võib-olla varsti on Switchi dock. Jah, UK-s väidetavalt siis käivad kuulujutud, et Switchi dock on discontinued, ehk siis tootmisest maha võetud. Aga ta on ju häda vajalik osa, ju. Jah, aga ilmselt siis on see, et sa saad seda nagu konsooliga sa saad kaasa, aga kuna seda müüakse eraldi ka veel, siis sa nagu enam eraldi ei saa osta seda. Et saada dokki, sa pead ostma uue konsooli lihtsalt. No põhimõtteliselt. Okay. No ma arvan, et nagu neil on lihtsalt see surplus nii piisavalt suur, et neil ei ole mõtet uusi teha. Jah. Sellepärast, et see point oligi selles, et, et osta dokk eelkõige, et, no, et vaevalt, et sul mingi massiliselt neid katki hakkab minema. Vaid pigem see, et osta dokk, siis sa saad panna selle enda sõbra juurde ka, et ei pea enda oma kaasiri, mõtled lihtsalt switchi, paned seal dokki ja siis on good to go. Aga see dokk on aga kedagi koti väga see. Päris mahlase hinnaga. Ja see ka muidugi, jah. Et ta oli vist, no Eestis on ta mingi 100 või 120 euri. Noh, ilmselt UK-s oli ta veidi odavam, aga mitte väga palju. Et jah, siuke naljakas, aga kohati aru saadav juhus. Et kas see nagu päriselt kindlaks ka saab, ei tea, aga osad inimesed on väga hämeldunud, et mis mõttes, ma ei saagi enam Switchile dokki osta. Ja see muidugi tekitas erakorras mingi kuulut, et oh, nad kuulutavad nüüd kohe uue mudeli. Ja. The Game Over. Ja, Game Over. Mm-hmm. Jeff Keighley parim sõber Hideo Kojima räägib Nintendo uuest dokist. Dock Vol 2. Ja Death Stranding Switchil. Millal Death Stranding Nintendo konsool tuleb? See on hea küsimus. See Nintendo generatsioonide... Ja neil on pohvi. Ja neil on pohvi. Nad lihtsalt teevad enda konsooli. Tegelikult selles suhtes on neil nagu mingis mõttes õigus ka, et nagu sa ei pea mingi generatsiooniga kaasa jooksma, sa teed lihtsalt enda konsooli ja inimesed ostavad. Nad ei pea võistlema, sest nemad on ainuke konkurentis endaga. Selles nagu nišis. Mitte nišis, aga selles klassis. Jah, ja noh, samas ongi see, et tegelikkuses... Olgugi, et Xbox Series S ja X on väljas ja PlayStation 5, et nad ei kaota enda nii-öelda seda mängija baasi, et pigem nad võidavad, sest on ikkagi oma selle nišiga, et võtta kaasa ja mängi, kus tahad. Plus, kus sa selle PlayStation 5 kaasa võtad? See on jah, see on oma ette küsimus. Selle jaoks on eraldi kuridi spordikotti või? Kohvri ostma, kuhu sa panna või? Ma olen mingi tööle toonud seda paar korda selle kotiga, ei ole kõige mugavam just. No ega Series X siia stuudiusse on ka väga mugav tuua. No see on lihtsalt mingi suur kuubik on sul seljakotis. No jah, aga see enam vähem mõõtuselt nagu sobib. No ta on jah selles võttes nii pidi enda lühem, aga ta on nagu jälle siuke chunky boy. Chunky boy? Jaa. Aga mill viimane uudis on siis seostub mitte millegiga. Mitte millegiga, oligi see doki. Jah, täpselt. Aga ega siin... Siin hästi põguselt mainiks, et Square Enix ütles, et Marvel's Avengers ei müünud nii hästi, kui nad lootsid. Mille üllatus, seda poleks küll osanud arvata. Siis kõlakad käivad, et Forza Horizon 5 ilmub uuel aastal. No, viis juba. Viis, jah. Aga kaks aastat on möödus. Jah. Siis siin mingi tüüp tegi uus versioonid CDI Zelda mängudest. Toha. Jah, need on need Ragnar aigutab selle peale. Ja siis Apple ja Google Play parim mäng aastal 2020 oli Genshin Impact. Okei. Okay. See on see. See on see teine Breath of the Wildi laadne toode. Aga mis nagu teeb paremini seda kui Immortals? Tal on ka täpselt, et see kaart on natuke tühjem, et siis ongi seda avastamise rõõm rohkem. Pole siia nii mänginud seda. Yes. See oli konsoolidel tasuta või? See on Playsi peal. See peaks tulema Switchi peale ka millalgi, aga ma ei tea millal. Kunagi tulevikus. Switchi peale isegi võiks mõelda. Jaa, miks mitte? Ja siis ma ei tea, see on sulle. Sulle ja
millised on viis mängitumat legendi Apex Legendsi 7. hooajas? Üks on, pakun see, mis ta oli, mitte Siren, vaid Veli Siren. Ei ma olen juba Borderlandsiga sassi. No see, kes teleporti sai teha. Jaa, Wraith. Wraith, jah. Kõige populaarsem. On kõige populaarsem, okei. Okay. Ma arvan, teisena on Bloodhound. On küll, jah. kolmandana ma pakun on Mirage. Ei. Ei ole. Ei ole. Siis on see kaasitüüpek, jah. Ei ole. Kumbki... Luba äkki. Ei ole ka tema. Kumbki ole, ükski neistile top 5. Päriselt või? Jaa. Okei, okay, jaa, ootan, mõtlen, kes seal... Ah, siis on ju see Octane. Jaa, Octane on neljas koht. On neljas. Ja. Kolmas ma pakun, et siis... oota, kes meil seal veel? Ah, see oli see Medic, mis ta nüüd oli. Lifeline. Lifeline on viies. Viies, või? Jaa. Fuck. Aga põhimõtteliselt. Mulle meeldib, et nagu esimest kaks tuli nagu niimoodi. Tampau! Ja siis... Kolmas on alati sõike keeruline. Mhm. Oota, kes meil seal veel olid? Siis on, oota, see... Gibraltar äkki siis... Ei ole. Kas on nagu pigem seal tabel, sellest nii-öelda uute tegelaste poole pealt? Või? Jaa, võin sulle... Ütlen sulle ära, kõige uuem tegelane on kolmas. On, no? Jaa, Horizon. Okei, okay, päris huvitav. Seda poleks osanud aru. No, sest on uus, sellepärast vaata, kõik valivad teda. See on nagu selle järgi valitakse, keda valitakse kõige rohkem. No, päris hea. Võt, siuke värk. Vaikus, nice. Vaikus, langes maale. Ragnar tinderdab jälle. Oho. Meid, su lamp. Swipe'i paremal ainult siis, kui sa tahad mulle uut graafikakaarte müüa. Jah. Yeah. Ah, tahad, see on hea rind. Teidin ainult siis, kui sa ostab mulle uue RTX-kaardi. Kus mu 600 eurot on. Või kui sa ostab PS5 mulle. Kus mu 549 eurot on. Või mis see vahet, on? Vahet ei ole. Ütleme, et kus su uus sotti on. Pane enda Tinderi peas, et mu tüdruks sõber on nagu mu PlayStation 5, mul ei ole seda. Jah, kus üle sellega teases on ka päris hea, et Sony PlayStation Eesti paneb vaata neid teate PlayStation 5 kohta, kus küsib ka, mis on esimene mäng, mis sa mängid. Ja. Kõik kommentaarid ei mängi, sest mul kurat ei ole seda, sest ta panite ju 7 tükki müük ainult. See oli see ootamismäng. Jah. See jah, mis seal PlayStation Eesti nendes kommentaariumid all on, see on ikka päris hea. Alati mingid vihased ja naeru näod on sinna selleks emotioniks ka palju. Ja. See on muidugi suuke tänamatu töö ka, et sul on vaata see nii-öelda tõenäoliselt on ikka mingi stamp teema olemas, et kuidas sa seda sotsmeediat teed, et sul on nagu uue konsooli launch. Ta no, kasutage neid pilte nagu neid väsju. Sa pead ju tegema seda. No jah, nagu obviously. Sa ei pane, et ma tean, et ei saanud PlayStation 5, aga millist PlayStation 4 mängu te mängite praegu? Jaa, Käsi püsti, kui sul on veel PlayStation 3 alles. Oli kunagi. No, ei, eelmisel aastal oli. Oi, jah. See aasta vist, jah. No need saavad öelda, kellel on PlayStation 2 ja PlayStation 3, et neil on PlayStation 5. Sest koht. Jaa, kas see... Või kui sul on 5 PS ühte. Jaa, kus üles jah. Nii. Või sul on PlayStation 4 ja PlayStation 1. Jah. Ja. Või sul on kaks PlayStation 2 ja üks PlayStation 1. Jah. The possibility... Või sul on üldse PlayStationit. Või sul on PlayStation 5. Jah. Yeah. The possibility are literally endless. Tas on jah, kas see kolm PlayStation 3 ja neli PlayStation 4 tüüp on saanud enda 5 PlayStation 5 kätte, aga ma kahtlen selles. Leid praegu. Kurat seda teab. Mm. Või siis on see, et sa saad panna Tinderi peosse sellega, et ma skalbin siin kui nagu PS. et ostad kallilt ära ja müüd odavalt maha. Ostad odavalt. Jah, täpselt, jah. Jeesus Kristus. Vau. Okei. Eks siis ma tegelen inimkaubandusega. Ma tegelen. See on lihtsalt variant, ma ütlen, et kuna nali PS5 kohta oli, siis see on hetkel ka teema. Jah, 18, jah. Inimkaubandus pole nali. Ma ei räägi inimkaubandus, sulle ma räägin lihtsalt ühest sitast naljast.
mis on seotud inimkaubandusega põhimõtteliselt. Mis on seotud, jah. Yeah. Selle pärast ongi siit. Ja põhimõtteliselt Allan kiitis inimkaubanduse heaks. Jah. Yeah. Mm-hmm. Te kuulsite seda siin esimest korda. Mm-hmm. Aga võibolla mitte viimast. Yeah. Ja hakkada küll ilmselgelt võime joone alla tõmmata. Naljad hakkavad lahtuma. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Enne veel, kuid täiesti hüvasti jätame, siis ärge unustage. Liituge YouTube'is selle membershipiga. Vajutage join nuppu 299.6 vist on see. Ja siis saate näha kõike seda fantastilist boonusmaterjali, mis, teil, mis meil on pakkuda. Meie rumalusi. Iga nädalast jauramist. Ja lollinurk on päris hea. Mm-hmm. Ja kirjutage meile. Ja joonistage. podcast@levelix.ee Saatke videoid ka. Ja saatke krippe. Saatke videoid. Video message'it. Ja. Kus kohas? Tehke TikTok'e meist. Mis see oli? Jaa, tehke TikTok'e, palun. Ei, ärge Snapchat'i saatke. Palun ei. See töötab siin või? Vist. Vist jah. Mhm. Tehke vaine. Jah. Ja kui sa oled, saadet siia maani kuulanud, siis aitäh sulle. Jah. Tšau. Tšau.